ʻAkame, Piliami te 10 mei he hoko ʻa e 10. ʻE foaki leva e fakamaau ia ko eni ki he timi ʻoku ʻosi ʻi heni. ʻE fakahoko e vaʻinga ko ia, mālō. Lele ʻo mate tofiʻa 11. ʻIkai pē ke fuʻu ʻalu atu molemole ka taliʻi mai pē timi Liahona ka kuo ifi fakamaau ʻoku ʻikai ke ʻunu e kakai timi ko Liahona ki mui. Ifi fakamaau ke toe pē nau te Sai, mālō, Fane. He tafaʻaki ko eni ko eni ʻoku ʻE tau hoko e semi final ʻo e play-off ko ia ki he nima faifai ki lalo. ʻOku hoko ai e taulaki ai ʻa Hofoa Devils mo Liahona Old Boys. Timi Hakame. Hangatonu pea mo e pulu. ʻE kamata ia ʻi he 11. Taliʻi e tō ki lalo, toe mita ʻe 5 taimi. Fatongia ange taimi ʻoku mahuʻinga. ʻIo, ko e fika 8. Lau e taimi ko e hoko 11. Fika 3. Ko e kamata ia e vaʻinga. Aʻu atu pē ki he meimei. ʻOku ʻikai ko e hoko 11. Taimi ni ki he lalo. Pea toki lele mai mo e timi ki loto. Toe pē mita ʻe 1 taimi ni, taimi ke huʻi, ka kuo huʻi atu ia ʻi he Koleki Liahona. Last tackle eni, ko e last tackle eni ki he timi Hakame. ʻIo, pasi mei ki mui ka kuo tau e, ʻikai lava tau ʻuluaki ko ia. Timi ko ia. ʻO e play-off. ʻA Liahona, ʻa Hakame pea mo Nakolo. Tuʻutuʻuni e fakamaau ke na sikalamu, kae foki mai ki loto ki he mita ʻe 10 ko ia ʻo e malaʻe. Kae pulu pē ʻa Hakame, pulu ʻa Hakame taimi ni. Pulu ʻa Hakame, teuteu ke lī e pulu. ʻOsi e mita. Ko ʻenau toki aʻu mai eni, fēfē ke tuku ha taimi. ʻIo, miniti ʻe 6 ko ia. ʻOku ou tui ʻoku totonu ke mou ʻi loto ai. ʻOku teki ke taimi ko ʻoku tali ai timi ke hū. Kapau mou ʻi heni, mou aʻu ki loto pē ko eni. ʻE ko e toloi, ʻe ko ai, ʻoku ʻi ai te tau tuli pē ki ai. Tuku kehe ʻa e tokotaha ko ia ʻoku ne pule ʻetau tunameni. Toe ʻa e tuʻutuʻuni. Fotu. Ka ko e meʻa ʻe ono ko eni ʻoku mou ʻi loto ai ʻo fakahoko ʻetau vaʻinga. Pea ko e konga ʻuluaki, kapau te mou ʻi loto, te mou tauʻi pē mei he 30 ʻi he konga ʻuluaki. ʻIo, pea toki foki leva ʻo 40 e konga hono ua. Fika 17, ʻalu ki he fika 17, ʻalu ki he fika 5, ʻalu ki he kapakau. Toe taki mai kapakau mei tuʻa ki loto. Haʻu ʻo mate pea mo e pulu. Mita ʻe 22, 15 taimi. Ka mei te mou lava pē ʻo lele mai ki loto. Ko e tepi fika 2. Ko 9. Ifi fakamaau ē, ko te nau ʻi loto. Pea lava leva ki mahino ko e tau ʻe fakahoko. Toko hiva ki ʻolunga. Toko valu ki lalo. Kahi e pulu ia. Pea lele mai toko hiva ki loto. Mahino leva ʻe hoko atu ʻetau vaʻinga. Ka ko e ʻoku aʻu mai pē ʻa Kame pasipasi mai. Taʻe toe hoko atu pē ʻetau tau ka Kame. Ke lolotonga ko ia lele ko ia e tau ko eni ko e toko hiva. ʻA Hakame mo Liahona. Ko e malaʻe fika 2 ia ʻoku lele ʻa e tau ʻe fika 4 pea mo e 5. Toe ʻa e miniti ʻe 4. ʻEke, tepi ʻuluaki taimi ni ia. Toe ʻa e miniti ʻe 4. Pea ʻosi leva taimi tali ki ha timi ki loto. Tekolo ʻuluaki. Hifo ki lalo, fuʻu tama lahi. ʻE maʻu ke toko hiva loto, kae lava ke taʻofi e taimi ko eni. Maʻu lelei ʻe ia kae. Kae ke ne maʻu lelei ʻe ia e pulu kae knock on. Kapau naʻe maʻu lelei ʻa e pulu ko eni. Haʻu ʻo toki tui mai Sū ki loto. Pē ia ʻana ia ʻi he timi ko ena Hakame. Kae ke fili fika 1 pē ia. Timi ua, fā. Ki tuʻa. Nau ʻakai ki tuʻa. Ono, toe toko tolu, toe tau miniti ʻe 2. Toe toko tolu Hakame, ʻIo, pasi mai ki heʻena fuʻu tama lahi, hangatonuʻi atu. Lele mai ʻa Tuiʻi kae homo. Kae homo e pulu ia, homo e pulu ia, maʻu e kiʻi tama siʻisiʻi taha ko eni he timi ko eni ʻa e Haʻakame, nau tukuʻi mai ki tuʻa, tukuʻi mai ki tuʻa nau. Toe miniti ʻe taha. Timi ko eni Haʻakame, nau kei lele pē fika 12, kau tuiʻi pē ia. Toko ua, toko fā, toko ono, toko fitu. Ko eni pasi ki toko valu, toko taha. Hala te kolo fika tolu. Ka ke ifi fakamaau, tautea timi ko eni Liahona. Toko hiva. Nau ʻunu ki mui ki he mita 5, ke lele. Toko hiva ena. Ke laine te kolo. Kamata leva tau ai ngā kau tama toko hiva ko ena. Te kolo sai pasi ki he fika 11, timi ko eni Haʻakame, hangatonu atu. Hangatonu atu, kau taliʻi pē. Kau taliʻi pē. Pē tau noa. Tau ki lalo, te kolo ua. Lava pē taimi ka. Fika 8, te kolo ua. Te kolo ua taimi ni. Te kolo ua taimi ni. ʻIo, te tukuʻi mai ki mui. ʻAlu atu ʻene fuʻu tama lahi, ʻene fika 6 ne. ʻAi ʻene fuʻu hētolo, hangatonu atu ai pē ʻaʻana ia ki he meimei aʻu ki he laine tataʻo, taimi ni toe pē ha mita ʻe 1 ka kuo ifi fakamaau ia. Ifi fakamaau. Ke toe foki mui. Tepi fakalele he ko e fuʻu tama ko eni mahalo kuo taʻu 14 ia he timi ko eni kalasi ko eni. Eke. ʻOku fiemaʻu ke toko hiva. Tama lahi ʻio toe tuku ʻe pe fika 6. Fika 6 he timi ko ena Haʻakame ʻo ne ʻalu atu. ʻOku taliʻi mai pē ʻa Liahona meimei aʻu pē ki he laine tataʻo toe pē ha mita ʻe 1. ʻOku toe pē ha mita ʻe 1 ʻio pasi atu e fika 8. Pasi atu e fika 8 ʻalu atu. ʻIkai pē ke aʻu lelei. ʻIkai pē ke aʻu lelei. Ki he laine tataʻo ʻio pasi mai fika 19, ʻalu atu e fika 19 ia. Te kolo ʻuluaki, ua, tolu, fā, ʻio, aʻu atu ai pē ki he laine kai ʻo lomiʻi. Fuofua kai ia ʻe tau e under 10 ko eni ʻo e tau e Maʻu, maʻu pē lele leva tau vainga. Fā ki he noa. ʻOku lele pē taimi he taimi ni. Fā e kai he taimi ni ki he noa. Fā ki he noa, ʻa e tau he taimi ni. Timi ko ia ʻa Haʻakame ʻoku fā ki he noa, timi ko ia ʻa Liahona. Teuteu ke fokotuʻu e pulu he taimi ni. Ke tama ʻaka, fika 9 eni, ʻoku ʻamanaki ke ne hanga ʻo ʻakahi e pulu. Fika 9 eni. Fika 9, teuteu ke ne ʻakahi e pulu. ʻO ne mafaoʻi, ʻakahi, ʻalu atu māʻolunga ʻo hū. Hū e ʻaka ko ia, ʻo ʻalu atu e kai ko eni Haʻakame, ono. Ono e timi ko eni Haʻakame. Ki he noa ʻa e timi ko eni Liahona. Ono. Haʻakame. Fuofua kai ia ʻo e ʻaho ni. Ko e ono e taimi ni ʻa Haʻakame ki he noa. ʻIo. Ki he noa ʻa e timi ko eni ʻa Liahona. Lolotonga lele malaʻe fika ʻuluaki e tau ko ia under 12. Tataʻo ai timi Haʻakame. Under 12, hū mai ʻa Fahu, ʻalu atu e kai. Ono Haʻakame ki he noa ʻa Liahona. ʻIo, ʻakahi atu e taimi ni ʻi he Kātaki kae teuteu mai timi ʻa Haʻateiho mo Hofoa, hili pē vaʻinga e malaʻe fika ʻuluaki mo hoko mai. Te kolo ʻuluaki, te kolo ua. Halfway pē eni ʻo e tau taimi ni, halfway pē taimi ni. ʻOku kei tuku mai ki tuʻa. Tuku mai ki tuʻa, ʻalu atu ki he fika 19, ʻalu atu pē siʻi sekeni, toe ʻalu atu sekeni, ʻio, ʻalu atu fika 4 ia, ʻo mate pē mo e pulu, tafaʻaki faka. Tonga Hihifo, ʻo ʻai malaʻe, ʻo mate pē mo e pulu, ka ʻoku ifi fakamaau ia. Ko e tui ʻoku tautea e timi ko eni ʻa Haʻakame. Tautea e timi Haʻakame. Tautea e timi Haʻakame. Teuteu ke ne ʻakahi nautolu ki tuʻa. Ko e fuofua tataʻo ia. Mole pulu ia ki Liahona. Semi final ko ia. Mole pulu ia ki Liahona. ʻI he vā ko ena Kolo, pea mo Haʻakame. Mālie ena Kolo. ʻIo, tepi mai ʻa sikalamu ia, tepi mai ʻa Liahona ia, pasi mai ke nau kapakau, toe pasi atu ki he senitā ia, ʻoku toe hapo mai ia. Ena Kolo, pea mo Fahu. Tekolo ʻuluaki. Ki he Noa. ʻUluaki. ʻIo, tō ʻi he hafe, ʻalu atu pea mo e pulu, mate pea mo ia, tekolo ua, tekolo ua taimi ni. Tekolo ua. ʻAkahi ia ʻOhu. ʻIo. ʻAkahi ono. Tuku atu ki tuʻa. Ki he Noa. ʻAkame. Tekolo tolu. Fuʻu tama lahi ʻoku ne hanga tuʻi ia ʻo ʻalu ʻo ʻauti. Ē? ʻAuti ia e pulu. Tama fika ono, tama lahi eni ko e timi ko eni, Haʻakame ia ʻoku. Haʻakame. Mahalo ʻoku ʻalu atu e tau 15. Tau tama ko eni ʻoku tonu ke ʻalu ʻo vaʻinga ia he under 16 he taimi ni. Ka ʻoku maʻu pē ko e tupulahi pē ʻa e timi ko eni, ʻa e tokotaha ko eni ʻoku vaʻinga ʻi he timi ko eni ʻo Haʻakame. Kae kehe, tuku mai pulu ki tuʻa, ifi fakamaau. Fiemaʻu ke hū e sikalamu. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu, ke fiemaʻu ē ke hū e sikalamu ka toki lī e pulu. Maʻu ke lī e hū e sikalamu, hū e sikalamu. Tō he hafe, aʻu atu fika 12, tāmateʻi e hafe. Tō ki lalo. ʻIo. Teuteu eni ke tepi e fika 9, e hafe. ʻIo, pasi atu e fika 8. Tukuʻi atu. ʻAlu atu hangatonu tuʻi ka homo e pulu. Maʻu ia e timi ko ena Liahona. Ka ko e ifi fakamaau, ifi fakamaau ia. Ifi fakamaau. Mole pulu ki Liahona. Mole pulu ki Liahona. Kae hū e sikalamu. Teuteu ke na sikalamu. Teuteu ke na sikalamu. ʻIo. Ke faki fakahihifo. Pasi atu ia. ʻAlu atu ki he kapakau. Maʻu hangatonu mo ia. Mita eni 30 taimi ni. ʻO e malaʻe. Faki ko e Liahona. ʻIo, tuku mai pulu e tekolo ʻuluaki. Pasi mai pulu ke tō pē maʻu. Kae ifi fakamaau. Mole pulu ia. Mole pulu ki Haʻakame. Mole pulu ki Haʻakame. Teuteu ke na sikalamu. Teuteu ke na sikalamu. Lī e pulu ia. Lī e pulu ia, maʻu e hafe, haʻu ai ko ena tafaʻaki fakahahake. ʻAlu atu ai ki he tangata ko eni ko Sengi. Fika 9. ʻIo. Tukuʻi mai Sengi ki tuʻa. Fika 6, ʻalu atu ki he meʻa, tuʻi mai pē ʻo maʻu ko e fika 3, toe haʻu ia ki mui mei he pulu. Ke maʻu ha kiʻi konga kelekele. ʻIo, ka ko tukuʻi mai ki he fika 5. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻalu atu, kei fakapapae, kae taliʻi ia tō pē. Tekolo fika 4. Lava ia ʻo e tō ʻuluaki ko eni ʻo e semi-final, e vaʻinga Haʻakame pea mo Liahona ʻi he tū maʻu pē kakai ko e ono, taimi ni Haʻakame ki he noa, Liahona. Ko e 6 ki he 0 ʻa Liahona. Mālō ʻa e fānau e vaʻinga. Mālō kau faiako e poupou mo e Fakamālō atu ngaahi mātuʻa tauhi fānau mo meʻa mai ke poupou e talēniti ʻetau fānau. Fakamanatu atu ai pē ʻetau ngaahi kapa veve mo ʻetau veve. ʻI ai kiʻi veve ke fakaʻaongaʻi kātaki ʻo toʻotoʻo pē ia faʻo atu ki heʻetau ngaahi kapa veve pehē ki he ngaahi milamila veve ʻoku tuku takai ʻi he malaʻe ni koeʻuhi ke tau tauhi ai pē ke maʻa mo fakaʻofoʻofa hotau ʻapiako. Lahi, lele mālie ne fai ʻe he kapakau ko ia Haʻakame. Neongo ʻenau toko hiva, ka kuo nau lava pē ʻo fakahoko e tatau mālie. Ka ke nau kau ia 4 te ke lau pē ʻa ka fakahū. 4 ki he 6. Mālō, mālō fānau vaʻinga. Kai ʻOhu. ʻAlu atu e kai ʻo Māhanga, tauʻaki ono. Mālie ʻaupito ʻa e tau ko ia ʻa e ongo timi ki he timi ko ia ʻe Tau teuteu atu ki he konga hono ua e vaʻinga semi-final. Timi under 12 ʻa Haʻatame pea mo Liahona, kei taki pē ʻa Liahona ko e 6 ki he 0 ʻa Liahona. 6 ʻa Haʻatame ki he 0 ʻa Liahona, ko e semi-final ʻuluaki ia. ʻOku totonu ke ʻosi teuteu maau mai e timi ʻa Haʻateiho pea mo e timi ʻa Hofoa. Hili pē ʻa e vaʻinga ko eni fakahoko e malaʻe fika ʻuluaki te mou hoko mai. Teuteuʻi mai mo ʻetau timi lisi, ʻomai ai pē ki he tēpile. Kiʻi fakamanatu atu eni. Kofu taimi ni. Timi senior, ʻoku ʻi ai e kole atu. Ke kau trainer, ʻikai toe ngofua ke toe lue koe ʻi mui, pea mo e kau lelevai, ki he taimi ʻoku fai ai e tau. ʻOku ʻi ai ʻa e lāunga mei he kau fakamaau, ʻoku kiʻi kaunoa e kau trainer, e kau lelevai, ʻi he fakamaauʻi ko ē e timi ʻi loto. Hapo lelei mai e timi ko ē. Hili pē ʻo lelevai ki loto, kei tuʻu maʻu pē ka ko e tuʻu hono ua e timi. Tuʻu hono ua. ʻIkai toe ngofua ke ke lue e tafaʻaki ʻo toe taila ki ha meʻa ki loto. Fē ange pē ia, pea square, pasi atu e pulu ia, ʻi he tautau ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻI heʻetau feinga ko ia ki he ngaahi pale ko ia mo e sēmpioni ko ia ʻo ʻetau feʻauhi ʻi he ʻaho ni. Mālō. Tekolo ʻuluaki, ʻio, pasi mai pulu e taimi ni. Timi Liahona. Mita 30 pē eni taimi ni ʻoku ou tui ia ka homo e pulu ia ʻi he fakamaau. Ke na sikalamu, ka mole pulu ia ki he timi ko eni ʻa Haʻakame. Kei tuʻu maʻu pē kai taimi ni ko e 6 Haʻakame ki he 0 ʻa Liahona. Lā lelei e ʻaho ni ki he mo havilivili mokomoko e ʻea he ʻaho ni. Sai ʻaupito e ʻaho ni ki he teu e vaʻinga e fānau. ʻIo, ʻo sikalamu. Pasi mai pulu ia ki he first, second, ʻalu atu ai ʻa Sing. Ko Sing ko eni ʻoku ou tui mau ʻa ʻene konga Siaina mahalo. Ka ke ʻoku haʻu mālohi pē Sing pea mo e pulu tui tō ki lalo. Tekolo ʻuluaki. Timi Haʻakame eni ʻoku nau kei ʻalu atu pē. ʻIo, pasi mai pulu ki tuʻa ki he hafe, pika pē hafe, tui tō ki lalo. Tekolo ua. Tepe pulu. Fakasio holo hafe pe ko hai ʻe pasi ki ai. Toe lele pē pea mo e pulu pea tui. Tekolo tolu. Pasi atu e pulu ki he fuʻu tama ko eni hangatonu atu pea mo e pulu tō ki lalo. Tekolo fā. Tekolo fā, pasi atu e pulu hangatonu atu ki he fetata. Tekolo ʻi kae ʻalu ki tuʻa. Taha, ua, tolu, puke maʻu, puke maʻu e pulu, ʻio, tō ki lalo, ʻio. Tekolo nima, tekolo fakaʻosi eni. ʻIo, pasi atu e pulu ʻano ʻakahi ki ʻolunga, ʻalu māʻolunga e pulu, ʻikai ke maʻu ia e lelei ia e, maʻu lelei e fika 12, homo atu e fika 12 ki he tafaʻaki Tonga Hihifo ko ia ʻo e malaʻe. Lele mālie talavou mei Liahona. Tō, ko e tama pē naʻe vaʻinga ʻanenai he under 16, kae poʻi e fuʻu tama lahi. Poʻi atu e fuʻu tama lahi. Poʻi atu e fuʻu tama lahi ko eni ʻo e timi ko eni ʻa Haʻakame. Ka ko ʻene fai tatau ko ia. ʻIkai ke meimei aʻu e tama ka fika 12. Tuʻu tatau pē kai tau ki ono. Meimei aʻu e fika 12 ki he laini tataʻo. ʻIkai ke, ka taha e ngaahi lele mālie ʻaupito ʻa e timi ko eni ʻa Liahona. Fika 12 ia ko e Paiki Moni. ʻOku fakatokangaʻi atu ē ko e tokotaha ko eni naʻe vaʻinga ia ʻanenai. Pea ko eni ʻoku toe hū mai pē ia he under 12 ko eni. Under 12. Under 12 sai. Tukuʻi mai ʻai ke meimei kamata eni ko ē ʻa e pasi e hū ʻa e pulu ʻi he sikalamu. Ka ʻoku tuku ko eni ʻoku toe ui e fakamaau ke nau ʻio pasi atu ʻenau fesi, sekeni. ʻAlu atu e sekeni, ʻio tui tō ki lalo, tekolo ʻuluaki. Timi Haʻakame kei tuʻu maʻu pē kai taimi ni ko e 6 ki he 0. ʻIo pasi atu e hafe, ʻalu atu e ka Sengi. Hangatonu ʻa Sengi, saisaiti ʻa Sengi, tau, vilo, tō ki lalo, tekolo ua. Tekolo ua taimi ni, ʻio tuku atu e pulu ia ki he 13, ʻalu atu. Hangatonu fakatatafu kae tuliʻi atu. Maʻu he tekolo ʻuluaki, tekolo tolu, tekolo tolu taimi ni. ʻIo, paasi atu e pulu ki tuʻa, hangatonu ʻi ka hangē naʻe kiʻi mongaʻi e foʻi tali ko ia. Kehe, ʻikai ke fatongia fakamaau, kehe. ʻOku hangatonu ʻaupito pē lele ia timi ko eni Haʻakame. ʻIo, timi ʻa Haʻakame te ʻio, tuku ia ki lalo. Ko e tekolo fakaʻosi eni, teuteu ke ʻakahi. ʻAkahi māʻolunga pulu, hapo atu ʻikai ke hapo lelei fika 13 kae toe mafua pulu ʻio, toe maʻu pē ia Haʻakame fika he hafe. ʻIo, tapi e pulu taimi ni fika 6, ʻalu atu, hangatonu atu ia, hangatonu ʻikai ke maʻu lelei, ʻio, tuʻi ko e halfway pē eni, tuʻi tō ki lalo, tekolo ʻuluaki. Pasi ki fika 19, ʻikai ke maʻu lelei e pulu ka knock on, ifi fakamaau. Ke sikalamu, mole pulu, timi ʻa Liahona. Tuʻu maʻu pē Kai taimi ni, 8, 6 ki he, tuʻu maʻu pē eni ʻa Kai, 6 ki he 0. 6 ʻa Haʻakame, ʻi he 0 ʻa Liahona. Faingamālie lolotonga fakahoko ʻetau fānau under 12, semi-final ʻuluaki. Under 12. Fetaulaki ai ʻa Haʻakame pea mo Liahona, lolotonga taki pē ʻa Haʻakame ko e 6 ki he 0 ʻa Liahona. Lolotonga ko ia totonu ke ʻosi teuteu mai ʻa Haʻateiho mo Hofoa ki heʻetau semi-final hono ua. ʻAlu atu ki he kapakau. ʻAlu atu pē ko ē ki he kapakau. Saisaiti mai kapau mei loto. Saisaiti mai kapakau ki loto. ʻIkai ke tui he tama futa malahi ko eni ʻa Haʻakame ka ne hangē ne fua holo e tama ko eni. ʻIkai ke pasi atu ki he fika 6. ʻIo. Tuku mai pulu ki tuʻa. Haʻu ē ki he tafaʻaki fakahihifo. Fakahā hake ka taha. ʻAi pulu fika 12 eni hangē naʻe kiʻi taliʻi he futa malahi. Fika 12 lele mālie. Kiʻi maʻunga tāmaki. Naʻe kiʻi maʻunga tāmaki ʻa e foʻi tui ʻa e fika 6. Fika 6. Ko e kiʻi tama eni naʻa ne fai lele mālie ko ia. Timi ko ena Liahona. Kiʻi feinga tāmaki. Ko e tui ia he fuʻu sainiti ko eni ʻa e. Tui he fuʻu sainiti ko e. ʻOku hoko e kiʻi fakatāmaki taimi ni ki he fika 12. ʻOku ou tui mahalo naʻe kiʻi tau kovi hono vaʻe. ʻE tui ko ia e fika 6, tama sainiti ko eni, ʻe timi ko ia ʻo Haʻakame. Kae kehe ʻoku kolosi atu ʻa e kau trainer ki loto ke ʻoange kiʻi lēsoni lakulaku ki he ongo timi. ʻOange kiʻi lēsoni lakulaku ki he ongo timi taimi ni. Ko ia, ko e tuʻu ko eni taimi ni ʻoku ʻikai ke faingamālie taha lele mālie ko ia ʻo e timi ko eni ʻo Liahona. ʻOku hiki atu ai ki tuʻa. ʻE kiʻi tau kovi e tui ko eni ki he taha e kau vaʻinga ʻo e mālie ʻo e ʻaho ni. Tuku atu e meʻa ka. Fakakaukau ʻa Haʻakame ke ʻakahi ʻa e poini 2. ʻE ʻoku mahuʻinga ʻaki ia ke nau fakafaikehekeheʻi ʻo ʻakahi. Poini 1, poini 2, ʻoku mahuʻinga. Konga poini, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia. Kei maʻanga pē ʻa e ongo timi ko eni, tauʻaki ono. Ko ʻetau fānau junior, malaʻe fika ʻuluaki, kei taki pē ʻA e timi ko ia Hakame ko e 6 ki he 0 ʻa Liahona. ʻIo, tukuʻi mai ia siʻi ki pē he tau taimi. Tama lahi ko eni. Kole atu ke teuteu mai timi ʻa Haʻateiho pea mo e timi ʻa Hofoa ke nau hoko mai ʻi he hili pē ʻa e vaʻinga ko eni lolotonga fakahoko. ʻAlu ke kau ʻo 8. 8 ʻa Hakame, 6 ʻa Nakolu. Vaʻinga ia timi ʻa Liahona. Ko eni te nau holomui ki mui ki he taimi tēkolo. ʻIo, ʻoku hangatonu ia atu ia he quarter final. Saini ko eni timi ko eni ʻa. Pea neongo naʻa nau ʻulungia. ʻO ki pampa, pampa, he fakamaau. Kau eni ongo timi lelei ʻaupito. Ka ʻoku mālie ʻaupito ʻena tau. Neongo naʻe tātānaki mai pē ki loto ʻa e timi ko ia ʻa Hakame. ʻOatu e tau meʻa ka kau tama. Tuku mai pulu tēkolo ʻuluaki. Hangatonu atu e Husaini ʻi he taimi ni. Hangatonu atu pē ia ʻo hangatonu. Fahi papa atu ai pē ia ʻo ʻalu atu ki he laini tataʻo ʻo kai. Toe ʻalu ke nau kai taimi ni. 10. ʻOi, teʻeki ke ʻi ai e foʻi kai ko ia. ʻOku teʻeki ke tepi pē. Hangatonu ia atu ki he loto kolo. Hangatonu atu ki he loto kolo ʻo kai. ʻAlu ke ʻi ai e kai taimi ni 10. 10 ki he 0. 10 e kai. Timi ʻa Haʻateiho, Hakame kātaki. Ki he 0 ʻa e timi ko ia ʻa Liahona. 10 ki he 0. Timi Hakame, 10. Timi ʻa Liahona, teʻeki ke ha kai. Kae kehe, nau toe foki mai taimi ni ke na kick off. ʻOua, ʻoua, ʻoua. ʻIo, kick off e taimi ni e pulu e taimi ni. ʻAkahi atu e ki mui. Maʻu pē e timi ko eni ko e maʻu ko e feʻunga tonu pea mo e mita ʻe 30. Mita 30, ʻe tēkolo ʻuluaki. Tepi pē pulu ia pasi ki mui tēkolo ua. Fakamālō atu ai pē kiate kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai ki he malaʻe ʻApifoʻou he ʻaho ni. Poupou mai ki hono paotoloaki e talēniti ʻetau fānau. ʻAlu atu eni e fuʻu tama lahi. Hangatonu atu ko ifi kuo ʻosi hiki e nima fakamaau. Heʻikai pē ke toe lava taliʻi e fuʻu tama ko eni. Tēkolo fā, ka kuo ʻosi hiki e nima fakamaau ke tautea. Timi ko eni ʻa Liahona, ʻoku ʻikai ke nau ʻalu ke nau laini, ke nau laini. Kātaki ka tauhi ai pē hotau malaʻe ke maʻa mo fakaʻofoʻofa, koeʻuhi ko hotau ʻapiako. Tau fakamālō ko e faingamālie kuo ʻomai he puleako ke kei fakahoko ʻetau feʻauhi malaʻe ni. ʻIo, hangatonu atu e fuʻu tama lahi. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha faingamālie ʻe kau Liahona ke nau taliʻi mai helo. Sainiti ko eni ʻoku hangatonu atu ki he laini tataʻo. ʻAlu atu e kai taimi ni ʻo 14 ʻe 0. 14 timi ko eni Hakame, ki he 0 timi ko eni ʻa 14. 14 ki he 0. Tolopu ia ʻikai ke hū e ʻaka ko ia. Tuʻu maʻu pē kai ko e 14 ki he 0. 14 timi ko eni Hakame ki he 0 timi ko eni ʻa Liahona. ʻIo, kick off e taimi ni. Kamau mo fakaʻilonga mai pe ʻoku taʻofi e taimi. Tekolo ʻuluaki. Tekolo ʻuluaki. Tekolo ua. Sio mata ki hē. Tekolo ua. Pasi atu pē ki heʻena fuʻu tama lahi. Hangatonu atu. ʻAno taliʻi pē toko ua toko tolu. Tekolo fā. Ua kātaki. Tepe pulu ka pasi atu ia, vela e pulu ia. Sikalamu ia. Ue fakamaau ko ʻena sikalamu. Kei tuʻu taimi ni ko e 14 taimi ni ia. Kei tepe ʻa Liahona. Tekolo ʻuluaki. Pasi atu ki mui, hangatonu atu, tekolo ua. Tekolo tolu. Hangatonu pē mai mo e halfway. Pasi atu e pulu ki tuʻa. Hangatonu atu e fika 16. Hangatonu, hangatonu atu pē. Ifi e fakamaau. ʻIkai ke ʻunu ʻa Haʻakame ʻi he leini tekolo. Mālō fānau e vaʻinga. Kei tuʻu pē kai 8 ʻa Haʻakame ki he 6 ʻa Natolo. Hangatonu atu pē ia ʻo te tekolo ia taku tō atu ia. Kuo hū e faiako ki loto ke fakakakato e timi. Tekolo ua. Mita 20 taimi ni ʻosi nau ʻosi aʻu atu ki ai. ʻI he laini tataʻo ko ia ʻo Haʻakame. Hangatonu atu e fika 10. Tekolo tolu. Puke tuʻu pē ʻi ʻolunga ko ē ke lava taliʻi ki lalo. ʻIo, maʻu atu e fika 9 ko eni, tatafa pē ʻana ki he loto kolo ʻo kai. Kai, ko e fuofua kai ʻa Liahona ki he tau e ʻaho ni, ko e 4 e taimi ni e timi ʻa Liahona ki he 14 ʻa e timi ko ia ʻo Haʻakame. Tataʻo hono ua ia e timi. Tataʻo ʻuluaki ia timi ʻa Liahona. Vaʻinga mātuʻaki mālie moʻoni. 4 eni ki he 14. Fuofua tataʻo ia ʻa Liahona ʻo hako ʻenau kai. 4. Teʻeki ke lau ki ai ʻa e taimi ni. Ko e taimi pē ia teʻeki ʻosi ia ka Sinia. Haka ia ʻo hū. Teʻeki ʻosi taimi. 6 ki he 14. Pea ko e ʻosi e taimi kakato. Ko e lava e taimi kakato, kuo mālohi ʻa Haʻakame ki he 14, ki he 6. ʻIo, naʻe hū e ʻaka. Māhanga ai ʻa e semi-final ʻuluaki mo e ʻosi ʻa e taimi. 6 ʻa e timi ʻa Haʻakame, 6 mo e timi ʻa Liahona ʻi ha tau mātuʻaki mālie lahi moʻoni. Kātaki. Kātaki. 14 ʻa Haʻakame ki he 6 ʻa Liahona. Ko e tuʻu maʻu ia, ko e tuʻu ia kai ko eni mālohi. Kae kehe, ko e timi eni ʻa e Kuseita, under 12 eni kuo nau aʻu mai he ʻaho ni. Kuo nau siʻi aʻu mai nautolu ki he malaʻe. Kuo nau aʻu mai nautolu ki he Lava ia ʻuluaki semifinal, ikuna ʻe Haakame ʻa e taʻu ko ia semifinal ʻuluaki. Kuseita ko e timi ni 44 ki he 6 ʻa Liahona. Fakamālō atu ki he ongo timi. Tau pasipasi mai e timi ko ia under 12 ʻa Haʻateiho. Mālō ʻaupito lava mai, mālō e poupou. Fakamālō atu ki he fānau Liahona he vaʻinga lelei ʻo e ʻaho ni. Ko e timi ʻena hofoa kuo aʻu mai mo ia. Teuteu ke fakahoko e semifinal hono ua ʻo e timi Pea under 12. Ko e semi fika ua eni ʻoku timi ʻa Teuteu hofoa, Punou. Mālō Liahona, Punou. Kuseita eni ia pea mo e timi ʻa Hofoa, ʻamanaki ke nau vaʻinga hoko atu ki he taimi ni. Mou maʻu pē ki loto, teuteu ka tau kamata, tau tulituli pē ki he taimi, tau kiʻi tōmui ai ha miniti ʻe taha. Tau semi foki. ʻA e vaʻinga ko eni e malaʻe fika ʻuluaki. Timi ʻa Liahona. Fakamālō atu ki he timi Haʻakame pea mo Liahona, lava lelei ʻuluaki semifinal. Ikuna ia Haʻakame, tau hanganaki atu eni ki he semifinal hono ua. Timi ʻa Hofoa mo e timi ʻa Haʻateiho, ʻosi taimi ke mou ʻi malaʻe, loto malaʻe taimi ni. Tau kiʻi tōmui siʻi ʻaki pē miniti ʻe taha ka tau tulituli pē. Tau tulituli pē ki he taimi naʻe ʻosi schedule, ko e ʻuhinga ko e ʻapiʻapi ʻo e ʻaho teuteu ki he ʻaho tapu. Ko ʻene fakaʻilonga atu pē ʻetau tauhi taimi mei tuʻa kuo kamata leva ʻetau feʻauhi. Lava ia ʻetau kakato ko ia, ʻetau ko ia, ʻa Polo pea mo Haʻakame. Mālōlō mai ia konga ʻuluaki. Mālōlō mai ni konga ʻuluaki e tau ko e semifinal playoff. Tau teuteu atu ki he timi ko eni ʻa Hofoa. Taki ʻa Haʻakame. Ko e timi ko eni ʻa Kuseita. Ko e 8. Haʻateiho. Ki he 6. Teuteu ke kick off ʻa e timi Haʻateiho, Kuseita. Kuseita eni pea mo e timi ʻa Hofoa taimi ni, ʻoku ʻamanaki ke na hoko atu ki he semi ko ia under 12. Miniti ʻe 15 pē malaʻe fika ʻuluaki, ko e fakamaau eni ke lele atu. Ifi ʻetau taimi ka tau teuteu ke tau kamata. Talitali pē ke aʻu atu ʻetau fakamaau kae kamata. Tali pē ke kick off taimi ni. ʻAlu atu e pulu. Maʻu he timi ko ena Hofoa, Tuʻi homo e pulu. ʻAlu atu ia ki he Haʻu e fuʻu tama lahi ko eni he timi ko ia ʻo Kamata ia tuʻunga ʻuluaki e vaʻinga ko ia Haʻateiho pea mo Hofoa, semifinal hono ua ʻo e ngaahi timi under 12. Under 12 eni ko e semi ua eni. Timi ʻa Haʻateihopa mo e timi ʻa Hofoa. ʻIo, ʻalu atu e timi ko eni ʻa Hofoa United ē. Tekolo ʻuluaki. Tafaʻaki faka Hihifo, Tonga Hihifo, taimi ni haʻu e tokotaha ko eni mo e pulu, tuʻu ʻo tō ki lalo. Kae homo mafua atu ia, haʻu ʻaki e fuʻu sainiti ko eni ʻa e timi ko eni ʻo Hofoa ʻo ne ʻalu atu. Hangatonu atu ko e tokotaha, tokoua, tokotolu, tuʻu ʻo homo e pulu. Kei tauʻaki noa pē eni ʻe Kai he taimi ni. Teʻeki ke ʻi ai ha kai he taimi ni ka kuo ifi fakamaau. Ifi fakamaau. Ifi fakamaau. Kamata leva e Teʻeki ke tepe pulu. Tuʻu fakaʻosi ko ia e kau ko ia. Mai ia he timi ʻa Hofoa, ʻalu atu. Ko e play-off ko ia. Tali, Nakolo, tekolo ʻuluaki. Tekolo ʻuluaki. Tekolo ʻuluaki taimi ni. ʻAlu atu. Tekolo ua. Mita 22 pē eni, laine ʻo e malaʻe. Ko e paasi atu ia ki tuʻa. ʻAlu atu. Tekolo tolu. ʻIo, hangē ko e mole pulu. Ko e tekolo fakaʻosi ia kātaki. Paasi mai pulu ki tuʻa ki tafaʻaki faka-Hahake Hihifo. Haʻu fuʻu tama lahi ko Tuʻi ʻo vilo. Tekolo ʻuluaki. Paasi atu ki tuʻa. Hangatonu. Tekolo ua. Haʻu e tokotaha ko eni ki he tafaʻaki mo hono foʻi katikati atu ki loto. Hangatonu atu. Tali ʻo tō ki lalo. Tekolo tolu. Tekolo tolu. Paasi atu e pulu ki he tafaʻaki faka-Hihifo. ʻAlu atu e tokotaha lele fakatatafa atu ki ai. Hangatonu, hangatonu atu pē kae ʻikai pē ke tali e fuʻu sana lahi. Tekolo fā. Tekolo fā. Paasi mai ki tuʻa, paasi mai ki loto, ʻakahi pulu. ʻAkahi māʻolunga, ʻalu atu ʻo hapo mai pē he kiʻi leka ko eni ʻa hono tali. Tekolo ʻuluaki. Paasi atu e pulu ki he hafe, ʻalu atu. Tekolo ua. Fuʻu sainiti eni ke haʻu pē mo e pulu kae ʻikai ke lava tali ki lalo. Kae paasi atu eni ki heʻenau kiʻi tama siʻisiʻi. Tekolo tolu. ʻAkahi e fuʻu sainiti. ʻAlu atu e pulu ia ki mui, tafaʻaki faka-Hihifo. Tuku tafetuli atu ia ki he kapakau. ʻIo, maʻu ia fika. Ko e kiʻi kiti ko eni ʻa e timi ko eni ʻo Haʻateiho. Tekolo ʻuluaki. Haʻu e tama katikati ko eni. ʻIo, ne ʻalu atu poto ia. Tekolo ʻuluaki, tekolo ua, ʻikai pē ke maʻu, paasi ia pulu ki tuʻa, ʻalu atu hangatonu atu ki loto. Toe hangatonu atu ki loto, toe tekolo ia ki lalo. Tekolo ua. Hangatonu atu mo e pulu taimi ni, ʻalu atu pē ko ia, teʻeki pē ke ʻi ai ha kai he taimi ni, ʻe tuʻu ʻuluaki pē eni. Ko e tuʻu ʻuluaki pē eni. Toe hangatonu atu tekolo fā. Tekolo fā. Tekolo fakaʻosi eni. Lolotonga fakahoko e malaʻe fika ʻuluaki. Semi final hono ua e ngaahi timi under 12. Fetaulaki ʻa e timi ʻa Haʻateiho pea mo e timi ko ia Hofoa, teʻeki ai ke ʻi ai ha kai. Kei nonoa pē ʻi he malaʻe fika ua. ʻOku lolotonga fetaulaki ʻa e timi ʻa Nakolo mo e timi Haʻakame ʻi he kalasi play-off ʻa e senior. Ka kuo mole pulu taimi ni. Haʻu e lau fakamaau, haʻu e lau. 8 ʻa Haakame ki he 6 ʻa Nakolo. Tau hanganaki atu eni ki he tuʻuʻanga hono ua. Mole pulu ia. Fakamālō lahi atu hoʻomou meʻa mai houʻeiki mo hotau kāinga. Kātaki ke tauhi ai pē maʻa hotau ʻapiako ni. Mole pulu ki Ia kiʻi veve ke maʻu pē ke fakaʻaongaʻi, kātaki ʻo tānaki atu ki heʻetau ngaahi kapa veve, ngaahi milemila veve ʻi he tēniti. Fili ʻo ke nau ʻaka mai ki tuʻa. ʻI ai foki e fakamālō koeʻuhi ko e kau sponsors ʻoku nau fakapaʻanga pea mo tokoni fakapaʻanga mai ki heʻetau ngaahi feʻauhi. Kautaha TCC. Fakamālō foki e fengāueʻaki ʻetau kōmiti liiki fakafonua ʻa Tonga, Tonga maʻa Tonga, pea mo e Maui Fusi Fonua, ke lava ʻo fakahoko e feʻauhi ko eni ki heʻetau fānau iiki ange, junior grade. Toe pē ʻa e Tokonaki ʻe taha ke tau toe fakataha mai pea lava ʻetau feʻauhi ko ia, liiki ko ia, naʻe kamata mai mei he taʻu kuo ʻosi. ʻIo, ka ko kimoutolu ko ena ʻoku mamata mai he live stream, ʻoku lele pē eni pea mo e senior class. Senior class ʻoku fakamafola atu ai pē pea mo e tau ko ia. ʻAi kei maʻu pē pulu ʻe Hateiho. Hateiho. ʻIo, nau sikalamu taimi ni. Tuku mai pulu ki tuʻa. Tuku mai pulu ki tuʻa, hangatonu. Hangatonu atu e fuʻu tama lahi ko eni ʻo Hateiho ni hano teke. Ua, tolu, hangatonu atu ai pē ia ʻana ia. ʻIkai pē ke ʻi ai ha taha te ne lava taliʻi e tokotaha ko eni. Ko e fuofua kai ia ʻo e timi Hateiho. Ko e 4 he taimi ni, ki he kei 0 ʻa Hofoa. 4 ki he 0. 4 e timi ko ia Crusader, Hateiho. Ki he 0 e timi ko ia ʻa e Hofoa. Teʻeki ke lau ki ai e ʻaka. Teʻeki ke lau ki ai e ʻaka taimi ni. Hū e ʻaka. Hū e ʻaka. Hala ke kai taimi ni 6. 6 e Crusader, Hateiho. Kei 0 e timi ko eni ʻa Hofoa. 6 ki he 0. Lolotonga ko ia e lele vaʻinga ko e kau leka, ʻoku lele mālie ai pē mo e tau e fika, malaʻe fika 2. Haʻakame pea mo Liahona. Kae kehe, ko e tau pē eni ʻoku ʻoatu ko eni ē. Ko e tau ia, ko e semi ia, ko e ʻa e 4 pea mo e 5 ia. ʻI he malaʻe fika 2. Ka ko e malaʻe fika ʻuluaki pē eni ʻoku mau fakamafola atu ai pē mei ai ʻa foʻou. Kae kehe, kick off e pulu taimi ni. 6, 6, 0. Hateiho. Kae kehe. Foki mai ki heʻetau vaʻinga taimi ni. Fuofua tataʻo ia ʻa e malaʻe fika ʻuluaki, ne fakahoko ia ʻe Haʻateiho. ʻAka fakahū ʻo hū, ʻalu hake ʻa Naukaio 6 ki he 0 ʻa Haufoa. Teuteu eni ke nau sikalamu taimi ni. Ko e tuʻunga ʻuluaki ʻa e malaʻe fika ʻuluaki he vaʻinga ko ia under 12, taki ʻa Haʻateiho ko e 6 ki he 0 ʻa Haufoa. ʻI he malaʻe fika ua e play-off ʻa e kalasi ʻuluaki pe ko e senior. Tataʻo ai ʻa Haʻakame, ʻalu hake ʻa Naukai 12, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka fakahū. ʻI he Tepe pulu, tuku atu ki hafe, pikapu hafe, hangatonu atu pē mo ia. 12 ki he 6 ʻa Nakolo. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka fakahū ʻa Haʻakame, malaʻe fika ua ia. Lolotonga vaʻinga ʻetau fānau kalasi ʻuluaki e play-off ʻa e senior. Tama lahi ko ia he timi ko eni ʻa Haufoa. ʻIkai ke ola lelei ʻaka fakahū, tuʻu maʻu ai pē kai, ko e 12 ki he 6, 12 Haʻakame ki he 6 ʻa Nakolo. Ko e taimi ni ʻoku tautea timi ko ia ʻo Kuseita. Ke ʻena ʻunu ki mui, ka ʻoku tepe pulu ia timi ko ena Haufoa Tui. Pasi mai ki he first, second, centre, Tui ia homo pulu ia haʻu ai ki. Toe pasi fakafoki e pulu he mini ki he tafaʻaki fakahihifo ka kuo ifi fakamaau. Toe pasi atu ki tuʻa. Tui ia ʻo kei puke maʻu pē pulu ka kuo hiki fakamaau laine ia. Kuo ʻauti e pulu ia. ʻAuti e pulu. Na foki mai ki loto ke na sikalamu. Foki mai ki loto ke na sikalamu. Mole pulu ke tafaʻaki ko eni ʻo Haʻateiho. Lele mai mei mita ʻe 10 taimi ni. ʻE tafaʻaki ʻo Haʻateiho. Fuʻu tama lahi ko eni lele fakapapā e meʻa ko eni. ʻOkē, tō pē ki lalo, tuʻu ki ʻolunga. Lele mai mei mui malaʻe ko ē ʻo aʻu mai ki halfway. Tekolo ʻuluaki. Tepi. Tepi pulu ʻe kaku. Faʻoa pulu fuʻu tama lahi ko ena Haufoa. Faʻoa paasi ʻa e talavou ko eni Haufoa, ne lele atu. Timi ko eni ʻa Haʻateiho ko eni tāvaʻi ka hangatonu atu ai pē ia ʻo hā lau fakamaau. Kuo aʻu ki he laine tataʻo, ʻikai. Pea ʻoku kai. Kai ʻe Haufoa ko e 4 taimi ni. 4 taimi ni ki he 6. Lele mālie talavou mei Haufoa, ne ʻalu atu ai pē ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻAlu hake ʻa e kai ʻo Haufoa 4. ʻIkai ke lau ki ai ʻaka fakahū ki he 6 ʻa Haʻateiho. 4 taimi ni ki he 6 ʻa Haʻateiho. ʻA e kai. Malaʻe fika ʻuluaki ia. He ngaahi vaʻinga ko ia ʻetau ngaahi timi under 12. ʻAlu hake ʻa e kai ʻo Haʻateiho ʻo 6. 6 taimi ni. Ki he 4 ʻa Haufoa, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū ʻa Haufoa. Tuʻu maʻu pē pea mo e kai ʻi he malaʻe fika ua, 12 Haʻakame ki he 6 ʻa Nakolo. Fetaulaki ʻa e ngaahi kalasi ʻuluaki. Teuteu taimi ni ke ʻaka eni pē mei he laine ʻauti. Kahi atu ia ʻoku ʻikai ke ola lelei ʻaka ko ia. ʻIkai ke ola lelei ʻa e ʻaka ko ia mei Haufoa. Tuʻu maʻu ai pē kai ko e 4 ʻa Haufoa ki he 6 ʻa Haʻateiho. 4 lava ia ʻo e tuʻunga ʻuluaki. Ki he 6, ko e tuʻunga ʻuluaki ia, 4 Haufoa ki he 6 ʻa Haʻateiho. Teuteu atu ai ki he ʻosi e konga ʻuluaki, tuʻunga hono ua ʻo e kalasi fakaʻosi ʻo e under 12. Kātaki leva kae teuteu mai ʻa Liahona mo Haʻateiho. Under 14, ʻa Liahona mo Haʻateiho. Ke kamata ia ʻi he 11:50. Hili pē ko ia ʻa e ngaahi vaʻinga ko eni ʻoku lolotonga fakahoko he taimi ni. ʻA e vaʻinga ʻa Liahona mo Haʻapeio ʻi he malaʻe fika ʻuluaki he under 14. Mālōlō e malaʻe fika ʻuluaki. Teuteu pē ko ʻene ifi atu pē ʻetau tauhi taimi, ko e lele ia ʻetau konga hono ua. Miniti ʻe 15 fakaʻosi. ʻOku totonu ke ʻosi teuteu pea fakaofiofi mai ʻa e timi under 14 ʻa Liahona mo Haʻateiho ʻi he taimi ni. Teuteu mai ko ia ki he hoko mai ai pē ia ʻi he hili ko ia e tau ʻoku lolotonga mālōlō ʻi he malaʻe fika ʻuluaki. ʻI he malaʻe fika ua ʻoku totonu ke ʻosi teuteu mai ʻa Hōfoa pea mo e Liahona Old Boys. Hili pē ʻa e vaʻinga ʻa Nakolo mo Haʻakame, te mou hoko mai leva kimoutolu fakatatau mo e taimi, totonu ke kamata e vaʻinga ko ia he 11:40. Hili pē ʻa e vaʻinga ko eni. Ifi atu ʻa e taimi ke kamata. Ifi atu e taimi ke kamata tuʻanga hono ua ʻo e semi-final hono ua ʻo e ngaahi timi under 12. Haʻateiho pea mo Hōfoa, 4 ʻa Hōfoa ki he 6 ʻa Haʻateiho. Tau hanganaki atu ki ha vaʻinga mātuʻaki mālie lahi moʻoni. Kei tuʻu maʻu pē kai ʻi he malaʻe fika ua ko e 16 ʻa Haʻakame ki he 6 ʻa Nakolo. Toe tataʻo ʻa Haʻakame ia ʻo ʻalu hake ai honau kai ʻanautolu ʻo 16 ki he 6 ʻa Nakolo. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka fakahū. Kātaki ʻa Hōfoa pea mo Liahona Old Boys ʻi he kalasi ʻuluaki. Teuteu mai ke hili pē ʻa e vaʻinga he malaʻe fika ua mou hoko atu. Taimi tatau he malaʻe fika ʻuluaki ʻi he under 14. Kātaki muʻa kae teuteu mai ʻa e timi ko ia. Teuteu mai ʻa e timi ko ia Liahona pea mo Haʻateiho. Ke mou vaʻinga ki he under 14 ʻuluaki semi-final ʻi he hili pē eni. Ka ko e tuʻu eni taimi ni. Ko tau foki mai ai ki he vaʻinga ko eni ʻa e fānau under 12. Pea ʻoku na fetongi mai ko e tuʻu hono ua eni, ko e tuʻu e kai taimi ni ko e 4 Hōfoa ki he 6 ʻa, tau mālie ʻaupito eni ʻa e ongo timi, kae kehe. Foki mai ki he sikalamu, tepe pulu, ʻalu atu. ʻAlu atu e pulu ia. ʻAlu atu e pulu. Timi ko eni ʻa Hōfoa. ʻAlu atu ia e pulu pea mo e timi ʻa Hōfoa. ʻOku tekolo ʻuluaki, tekolo ʻuluaki taimi ni. Pea ʻoku maʻu kātoa ko ē. Tekolo ua taimi ni, pea ʻoku pasi atu ki he hafe, hangatonu atu eni e fuʻu tama ko eni, tali, toko taha, toko nima eni taimi ni hono tali e toko taha ko eni. Tekolo tolu eni taimi ni. Pasi mai ki he fuʻu sainiti ko eni fika 22. ʻO ne kiʻi toe kiʻi drop kick. ʻIkai ke ʻalu atu ke mamaʻo e drop kick, kae toe lele pē ʻo maʻu e pulu ko eni, hanga overload mai ki tuʻa. Hangatonu e fika 4. Hōfoa ʻo kai. Ka ia ʻalu hake ʻenau kai taimi ni ʻo 8 taimi ni. Ki he 6 ʻa Haʻateiho. Hōfoa. Tatau ʻa Hōfoa, ʻalu hake taimi ni ʻo 8. ʻOku hangehangē ʻoku toe pē ke lau ki ai e kai. ʻA e ʻaka kātaki. Haʻateiho 6. ʻA ia kuo 6 Haʻateiho he taimi ni kae 8 ʻa Hofoa. Teʻeki ke lau, teʻeki ke lau ki ai e ʻaka ko eni ʻa Hofoa. ʻAlu hake ʻa Naukai ʻo 8, teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. 8 ʻa Hofoa. ʻAka ʻo ʻalu māʻolunga fakahehema hake ia ʻo hala. ʻIkai ke hū e ʻaka. 8 ʻa Hofoa ʻi he 6 ʻa Haʻateiho. Tuʻu he taimi ni kuo 8 ʻa Hofoa, kae 6 ʻa Haʻateiho. Naʻa toe foki mai taimi ni ke na toe kick off. ʻIo, kuo ʻakahi e pulu taimi ni. Kick off he taimi ni, tuli atu ki ai ʻa Haʻateiho, ʻikai ke nau maʻu lelei e pulu. Toe maʻu pē pulu ʻe Haʻateiho taimi ni. Sai, lele atu e tekolo ʻuluaki, tekolo ua. ʻAlu atu eni e fuʻu tama lele mālie ko eni Haʻateiho. Teʻeki pē ke taliʻi ki lalo. Tuʻi he toko fā kae pasi ʻe ia e pulu ki he tafaʻaki fakahihifo ko ē ʻo e malaʻe. Tekolo fika fā, fika tolu kātaki. Pasi mai pulu. Tekolo fika fā. Toe pē ha mita 10 taimi ni ki he laini tataʻo ko ia ʻo e timi ko ena Hofoa. ʻIo, toe pasi mai ʻo ifi fakamaau. Ifi fakamaau, tautea Hofoa, ʻikai ke nau ʻunu ki mui. ʻE laini tekolo. Faingamālie eni leva eni ʻa Haʻateiho ke nau toe kolosi leva e laini tataʻo. ʻIo, ʻalu atu. ʻAlu atu e fuʻu tama lahi ko eni taliʻi e fika toko nima. Tuku hifo ki lalo. Toe pē ha mita 1 taimi ni pea aʻu ki he laini tataʻo. ʻIo, toe tuku mai ki tuʻa. Tuku mai ki tuʻa. Tekolo fika fā. Mahalo ko e tekolo fakaʻosi eni, teʻeki pē ke nau aʻu ki he laini tataʻo, mahalo kuo toe pē ha hafe mita taimi ni ki he laini tataʻo. ʻIo, ʻoku toe pika pē hafe ʻo hangatonu atu. ʻIkai ke aʻu lelei, ʻikai ke aʻu lelei e pulu ki he laini tataʻo, nau toe foki mai ko e toe mole pulu ia. ʻIkai ke aʻu ki he laini tataʻo. ʻIo, toe tepi pē ʻa Haʻateiho, nau toe ʻalu atu. Feinga ke pasi kae fakafeʻatungiaʻi ia he timi ko ena Hofoa. ʻIo, ifi fakamaau ia. Ifi fakamaau. Hangē kuo nau foki mai ki muʻa. Feʻunga tonu atu eni pea mo e kolo. Toe pē ha mita ʻe 8 taimi ni ki he laini tataʻo ko ia e timi ko ena Hofoa. ʻIo, ka ʻoku toʻo ia he hafe, hangatonu atu, hangatonu atu, ʻalu atu, taliʻi e fika ʻuluaki, ua ʻo, ua ʻo pē ki he laini tataʻo. ʻO kai. Kai ko ia, ʻo ʻalu atu leva ia, kai ʻo 10, taimi ni ʻa Haʻateiho. Toe aʻu ai ʻa Haʻateiho ki he laini tataʻo. Ki he 8 pē ʻa. Nau tataʻo fika ua, ʻo ʻalu hake honau kai. Hofoa. 10 ki he 8 ʻa Hofoa. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻetau ako ʻaka fakahū. Semi-final hono ua ia ʻo e under 12. Under 12 ia mo e semi-final. Haʻateiho, ko e 10 ki he 8 ʻa Hofoa. 10 ki he 8. Malaʻe fika ʻuluaki ia, ʻi he malaʻe fika ua, fakahoko ai ʻa e vaʻinga ʻa e kalasi ʻuluaki, play-off ʻa e kalasi ʻuluaki, vahaʻa ʻo Hakame pea mo Nakolo, kei taki pē ʻa Hakame. ʻIkai ke ola lelei ʻaka ko ia ki he timi ko ena Haʻateiho, tuʻu maʻu pē ʻenau kai ko e 10 ki he 8. 10 Haʻateiho. ʻIkai ke ola lelei e ʻaka Hateiho, tuʻu maʻu ai pē taukai, 10 ki he 8 ʻa Hofoa. ʻIo, te foki mai ke nau toe kick off taimi ni. Te mai fakamaau ke toe pulu Hateiho, mole pulu ko kai ke pulu. Kahi ʻa e pulu taimi ni, ʻalu atu. Tekolo ʻuluaki, timi ko ena Hateiho. Pasi mai pulu ki he fuʻu kiʻi fetifeti ko eni, ʻalu atu. Tui kae homo, homo sū. Tekolo ua. Pasi mamaʻo. Pasi sū, e pasi. Ko pasi sū ʻakapulu ia, ka ʻikai ke pasi ʻa e pulu. Tekolo tolu taimi ni. ʻAlu atu e tama ko eni mo e lele mālie, taha, ua, tolu, fā, nima, ʻene pasi atu pea mo e pulu. Meimei aʻu e tama ko eni ki he laini tataʻo, toe pē ha mita 5 taimi ni. Toe pē ha mita 5 taimi ni pea aʻu ki he laini tataʻo. ʻIo, pasi mai pulu, tuku mai ki he tafaʻaki fakahahake. Hangatonu, katikati ʻo e tama na ʻo kai. Ko e toe kai eni ʻa e timi Hateiho, ko ʻene laka e kai ʻo 14. Taimi ni, ki he 8 ʻa e timi ko ia Hofoa. Miniti ʻe 5. ʻIo, toe miniti ʻe 5 taimi ni ki he tau ko eni. Toe miniti ʻe 5. Naʻe tohi mai ʻo ʻeke mai pe fiemaʻu ʻe ka hau. Ko tuku ʻene kalasi 12. Sai pē. Happy birthday. Sai. ʻEi, tuʻu maʻu e pē kai ē. 14. Malaʻe fika ua semi playoff ʻa e senior, 12 ʻa Hakame ki he 6 ʻa Nakolo. 14 taimi ni ki he 8 ʻa e timi ko ena, 14 timi ko eni ʻo Malaʻe fika ʻuluaki. Ki he 8 e timi ko eni. Kei tuʻu maʻu pē mo e kai 10 ʻa Hateiho ki he 8 ʻa Hofoa. 14. ʻIo. Tukuʻi mai pulu taimi ni. 14 Hateiho ki he 8 ʻa Hofoa. Tekolo ʻuluaki. ʻOsiʻosi atu ia semi final. Toe pē miniti ʻe 5 taimi ni. Timi under 12. Under 12 eni taimi ni kei lele fakaʻosiʻosi eni e tau ko eni. Tekolo ua, toe pē ʻosi palaka atu he mita 22 taimi ni. ʻA e vaʻinga. Tekolo tolu. Pasi mai pulu ki he tafaʻaki fakahahake. ʻAlu atu e tama ko eni. Tangata lele mālie eni timi Hateiho. Taliʻi e fuʻu sainiti ko eni timi ko ena Hofoa, ʻalu hifo ki lalo. ʻO kai. Kai e timi Hateiho, ʻalu atu e timi 16. ʻIo. 18. Tataʻo hono fā ia ʻa Teiho. ʻAlaki e kai ʻo 18 taimi ni. ʻAlu hake ʻenau kai. 18 ki he 8 ʻa Hofoa. 8 ʻa Hofoa. Teʻeki ke lau ki ai ʻetau ʻaka fakaholo. Teʻeki ke lau ki ai e ʻaka ko eni. Mālō, mālō fānau e vaʻinga. Timi ʻo Haʻateiho. ʻO toe ʻaka ia ʻo hū. Hū e ʻaka ko ia ʻo ʻAlaki ʻe 20. 20 ki he 8. Mālō. ʻA e timi ko ia Hofoa. Ko e fakaʻosi eni e tau ko ia ʻo e play-off ko ia Nakolo mo Haʻakamei. Kei pē Haʻakamei. 12 ki he 6 ʻa Nakolo. Hili pē tau ko eni. Siʻisiʻi pē taimi. Tuku atu pē miniti ʻe 5 ki he tau hoko ko Liahona pea mo Hofoa. Ka ʻoku toe kick off taimi ni. Kick off taimi ni. Tau e play-off ko ia ʻo e bottom four. Pasi. Liahona. Haʻu ʻa Haʻateiho pea mo, pea mo Hofoa. Taki mai ai. ʻI he tau kasete ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻi he senior semi-final. ʻE tau ʻuluaki ai timi ko ia Vaini, ʻa ʻUtulau, pea mo e timi ko ia Tekiu. Pea ko e tau lahi ʻo e ʻaho ni, ʻAlu atu ai pē pea mo e pulu, hangatonu atu ai pē ia ʻana ki he laine kalaisi. ʻO homo e pulu ia. Homo e pulu, ʻikai ke aʻu lelei e tokotaha ko eni ki he pulu, mana ʻe siʻi mate he laʻi he lele mo e pulu. Toʻo ia he tama he fika 2. ʻA e ongo timi fainolo ko ia. Feinga ke haʻu ki he champion. ʻIkai ke maʻu. ʻO e 20. Homo pē mo e pulu. 20, 20, 21. ʻIkai ke maʻu lelei. ʻI he poate liki TMT. Ki he ʻaho ni, mahino ai e ongo fainolo. Ki he ipu ko ia ʻa e TMT. Hangē naʻe pasi muʻa e timi ko eni ʻa Hofoa. Mole pulu ia ki he Haʻateiho taimi ni. Ko e hili ē ko eni ko ʻetau hoko atu ē ki he mālohi, ko e ifi e taimi. Ko e ifi e taimi ia. Ko e ifi atu ia e taimi ki he ʻosi. Ka ʻoku kei ʻalu pē e timi ko eni ʻo semi-final fakaʻosi e under 12. Semi-final ia under 12. Kei lele pē malaʻe fika 2 ia. Kalasi ʻuluaki mo kei lele pē ia Haʻateiho. Ko e 20. Ko e taimi ia ki he malaʻe fika ʻuluaki ʻetau fānau ki he 8, ʻa e timi ko ia. Kātaki ka teuteu mai taimi ni ʻa e timi ʻa Liahona, Liahona pea mo e timi ko Haʻateiho, ʻe te tau hoko atu ki ai taimi ni. ʻOsi taimi ke mou ʻi malaʻe he taimi ni. Liahona mo e timi ko ia Haʻateiho, ko e tau tau ia taimi ni. 18 ki he 8 ʻa Hofoa, hū ai ʻa Haʻateiho ia ki he final ʻo e uike kahaʻu, ʻetau ngaahi timi under 12. Fakamālō atu ki he ongo timi e vaʻinga mālohi. Fakamālō ki Haʻateiho ko e vaʻinga lelei ko ia kuo mou fakahoko he ʻaho ni ʻo ikuna ai. Teuteu atu ki he uike kahaʻu ki he final. Fiemaʻu ʻa Liahona mo Haʻateiho. Mālō ʻaupito Hofoa, mālō e vaʻinga mālohi. Pasipasi ki he Haʻateiho. Timi ʻa Haʻateiho ko eni. Under 12. Mālie lahi Haʻateiho Crusader. Teuteu ʻa Haʻateiho ki he final ʻo e uike kahaʻu. Fiemaʻu e taimi ni ʻa e timi under 14 ʻa Liahona mo Haʻateiho, ke ʻi malaʻe ni ʻi he taimi ni. Tau tōmui ʻaki e miniti ʻe 2, fiemaʻu ke tulituli pē ki he taimi ʻetau feʻauhi. Fakamālō atu e kau tangata mei Haʻateiho, mālō Sione. 10 ki he 12. Teʻeki lau ke alu fakahū. Tatau ai ʻa Nakolo. ʻAlu ki he 10. ʻIkai ke ola lelei ʻaka. 10 ʻa Nakolo. 12 ʻa Haʻakame. ʻAlu pē mei he tātānaki ʻo taki ia ʻi he timi maʻu. ʻOku fiemaʻu he taimi ni ʻa e timi ʻa Liahona pea mo e timi ʻa Haʻateiho ke mou ʻi heni he taimi ni he feʻauhi ko ia under 14. Fiemaʻu ke mou ʻi malaʻe he taimi ni tuai ʻetau keimi ʻaki ha miniti ʻe 5. Fiemaʻu ke tulituli ki heʻetau taimi. Fakamaau ena ia kuo lele atu ia ki loto. Fakaongoongo atu ki he timi ʻa Liahona mo e timi ʻa Haʻateiho, kuo taimi ke tau kamata he taimi ni e malaʻe fika ʻuluaki, koeʻuhi ko ʻetau taimi mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ke tau tulituli ki he taimi. Ko e ui fakaʻosi eni ki he timi ʻa Haʻateiho pea mo Liahona under 14. Ko e fakamaau ena kuo ne luelue atu ki malaʻe. Puhi mo ʻene meʻa ifi, ko e fakaongoongo atu ke fai mo mou aʻu mai ka tau kamata. Ko e ui atu ia ʻoku totonu ke kamata ʻetau vaʻinga ʻi he 11. Siua mo Maikolo, ko moua te mou fakamaau laini heʻetau malaʻe fika ʻuluaki. Timi ʻa Haʻateiho ʻoku nau lava mai, fakamālō atu fānau, puno. Mālō. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻetau ngaahi timi ko eni under 14. timi ʻa Haʻateiho pea mo e timi ʻa Liahona. ʻO 5 ka. ʻIo, ko e Liahona eni pea mo Haʻateiho. Haʻateiho e lani kulokula, pea ko e lani mata mo e matohitohi kulokula, ko e timi ʻa Liahona. Teuteu eni ko e under 14 eni tau ʻalu atu ki ai e tau. Ko e under 14. Kole atu ki he timi ko ia ʻa Liahona. Under 14. Senior. Taimi ni. Teuteu mai leva ki he playoff hono ua. Pea mo e timi ko ia ʻa Hofoa. Talo. Kuo maau e ongo timi ko eni ke kick off taimi ni. Timi ʻa Liahona mo e timi ko ia ʻa Haʻateiho. Naʻe timi Haʻateiho lani kulokula, pea ko e timi ko eni ʻa Liahona ʻoku matohitohi kulokula lanu mata. Tau mālie eni. Tafaʻaki faka. Pū e kai 10. Tonga. Ko e kamata pē eni ia ʻo e vaʻinga malaʻe fika ʻuluaki. Kick off e taimi ni. Kick off e taimi ni. Kick off mai ia ʻetau vaʻinga ʻuluaki semi final ʻa e under 14. Fetaulaki ai e timi ʻa Haʻateiho pea mo e timi ʻa Liahona. Miniti ʻe 20. Mālōlō fetongi malaʻe, miniti ʻe 20. Tēkolo ʻuluaki. Pasi atu ki he timi ko eni ʻa e timi ʻa Liahona. Tēkolo ua. Mālie ʻaupito ko e ʻalu ko ē ke lalahi ange e taʻu e fānau, ko e toe mālie ange ia ʻenau lele ʻi he pū. Pasi mai ke haʻu ki he haafe, pasi atu ki loto fika 10, ʻalu atu ʻakahi ʻi fakatō. ʻAlu atu māʻolunga pulu, hapo mai he kapakau ko eni e timi ko eni ʻa Liahona, tuku hifo ki lalo. Tēkolo ʻuluaki. Kolo ʻuluaki. Fuʻu tama lahi ko eni ʻalu atu mo e pulu, tuku hifo ki lalo, tēkolo ua. Pasi mai pulu ki mui, timi Liahona. Tēkolo tolu. Ifi fakamaau. Ifi fakamaau. Tautea e timi ko ia Haʻateiho. ʻAkahi e timi Haʻateiho, timi ko eni ʻa Liahona ki tuʻa. ʻAuti. Kātaki kae tātānaki mai pē ʻetau ngaahi pulu ko ena ʻoku tō atu ki he ngaahi feituʻu mamaʻo. Moutolu ko ia mou ofi atu ki ai. Semi final under 14. ʻIkai ke ʻunu e timi ko ia Liahona ki he, ke tepi ʻuluaki. Toe pē ha mita. Semi final ʻuluaki under 14. Toe pē ha mita 3 taimi ni pea au ke vaʻinga e malaʻe fika ʻuluaki ʻa Liahona. Hangatonu. Pea mo Haʻateiho. Toe pē ha mita 3 taimi ni. Ke laini tataʻo. Kei teke atu pē ʻa Liahona ke nau aʻu ki he laini tataʻo. Pasi pulu ki tuʻa ki he fuʻu tama lahi ko eni. Hangatonu atu ko e kei puke tuʻu pē ʻi ʻolunga. Kei puke maʻu pē e pulu. Ke he nau ʻalu. Pasi atu ke maʻu lelei. ʻIkai ke maʻu lelei. Timi ko ia ʻa ʻAkame ki he 10. Tau mālie ʻaupito. Toe pē ha mita ʻe 3 taimi ni ki he laini tataʻo ko eni ʻa Haʻateiho. ʻIo, tukuʻi mai e Pea ke taʻemālie te ta feinga. ʻE ngaahi fuʻu pale ko eni, ʻo teuteu he poate mo e kōmiti. Ke fakapaleʻi ʻa kimoutolu, ngaahi timi. Ke kolo fakaʻosi mahalo eni. Toe pē ha mita ʻe 2 taimi ni pea aʻu ki he laini tatau. Kae kehe paasi ʻe pulu, paasi he fika 10. Haʻate iho, haʻu. Haʻu ia ʻo mate mai ai ki he laini mita 22. Mita 22 ko ia ʻo e malaʻe. Toe aʻu ai timi ko ia. Tekolo ʻuluaki. ʻA Haʻakame. Tekolo ua. Nakai pē Haʻakame naʻa mou toe tānaki mai mo e kakai mei he timi kehe. Tekolo tolu taimi ni. Tekolo tolu. ʻAlu ki he kai ʻo 16. Haʻakame. Paasi mai ki he 10. Uife fakamaau. Teuteu mai timi ko ia ʻa Hōfua, mai timi ko ia ʻa Liahona. Nau paasi lōloa mai ke nau feinga mai ke aʻu mai ki he. ʻAve mei ʻaka Haʻakame. ʻAkahi māʻolunga. ʻAkahi ki hala. ʻAkahi māʻolunga haʻu ē ki he leʻo kolo. Hapo lelei ē he leʻo kolo. Mālie ʻaupito e vaʻinga ko eni. Hangatonu. ʻO ʻauti. ʻO ʻauti. Kei nonoa. Kei nonoa pē. Mahino ʻi fale, sai ui mai ʻe Liahona. Tama pē foki ʻena ʻakapulu. Fakamaau ke nau sikalama. ʻAkapulu mei muʻa sei. Lolo Tuifua. Mālie ʻaupito fānau, e vaʻinga ʻetau fānau. Ke ʻai talitali loto fiefia kimoutolu kotoa pē. Houʻeiki mo e kāinga, mou meʻa mai ʻaho ni ki he malaʻe mai e timi ia ko eni ʻa Haʻa. ʻOku ʻi ai e feʻauhi, ka tau fiefia ē, koeʻuhi fakafaingamālie pē puleako ʻApifoʻou, ke lava fakahoko lelei ai ʻetau fānau. Mita 30 pē. Vaʻinga ko eni ʻa e timi Haʻateiho. Tekolo tolu. Tekolo tolu taimi ni kuo mole pulu, mole pulu. Mole pulu ia ki Liahona taimi ni. ʻIo, ʻakahi ʻena toki ʻauti. Pulu ʻa Liahona, ē, kei tau ki nonoa pē kai taimi ni. Ia, ʻoatu atu ke pako ni. Kolo ua. Mita 22 taimi ni. Ifi fakamaau. Tautea ko e tali Tuinima. ʻIa, ʻe fakamanatu atu koeʻuhi ko ʻetau veve, houʻeiki mo hotau kāinga, kātaki kae tānaki pē ʻetau veve ki he ngaahi kapa veve, koeʻuhi ke tau ke maʻa ai pē hotau ʻapiako. Toe pē ʻetau feʻauhi ʻe taha ki he uike kahaʻu, ngaahi fainolo, ko ʻene lava kakato ia ʻetau feʻauhi ko ia mei he 2020 ki he 2021. Tekolo ʻuluaki, tekolo ua. Teuteu leva ʻa e tau hoko ki he malaʻe fika ua. Ala te. All boys. Oh. Kai. Playoff fika ua. Kai. Mei Liahona, malaʻe fika ua. Ala te kai ia ʻo fā ki. 11, 17, 10. Fā ki he noa. Ko e poini taha ʻoku mahuʻinga. Pea ko e lava kakato e taimi. Lava ia e taimi kakato. Fakamālō atu ki he ongo timi ʻi he teuteu lahi. Tama eni naʻa ne fai e kai. Fakamālō atu ki he ongo faiako, kau poupou. Mālō e poupou, mālō e teke kau fānau ki honau talēniti. Ko hai te ne ʻilo. Lolo. Teʻeki ke lau ke ʻaka. Mau. Sai pē kau leka ia. Teuteu mai leva timi ko ia ʻo Foa ki he play-off fika ua. Ko e tataʻo ʻuluaki ia ʻi he ʻaho ni, malaʻe fika ʻuluaki, tataʻo ai timi ʻa Liahona, ʻalu ʻaka ʻaka kai ʻo fā, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. ʻAkahi atu ia ʻo ʻikai ke aʻu lelei. ʻAka ko ia, tuʻu maʻu ai pē kai ko e 4 Liahona, ki he 0 ʻa Haʻateiho. ʻIkai ke ola lelei e ʻaka fakahū ko ia ʻa Liahona, tuʻu maʻu pē ʻenau kai ko e 4 ki he 0 ʻa Haʻateiho ʻi he malaʻe fika ʻuluaki. Mālō ʻaupito Nakolo. ʻAkahi kick off ʻa e pulu ia, hapo lelei mai pē ia ʻe he tokotaha ko eni pē mei he timi ko ia ʻo Liahona, tuʻu hifo ki lalo. Feʻunga tonu pē eni pea mo e half. Tekolo ʻuluaki. Pasi atu ki heʻenau fesi. Tekolo ua. Fā ʻa e timi ʻa Haʻateiho. Tekolo ua. Mālō ʻaupito. Hoko atu ki he play-off fika ua. Tano tuʻa. Vā ko ia ʻo Liahona All Post. Tautea e timi ko eni ʻo Haʻateiho. ʻAkahi naʻa pea mo Hofoa Turtles. Kuo puka ʻe ʻo ʻauti. ʻE Hakame hono sea ko ia ki he fainolo ko ia ʻo e bottom four. Toe eni ʻa e ongo timi play-off hono ua ko eni pe ko hai te na tauʻi pea mo e fainolo ko ia play-off ʻo e bottom four. ʻIo, ka kuo tepi atu ai e timi. Kau ka se tepi ʻa ʻoni. Tama lahi ko eni e timi ko eni ʻa Liahona. Toe ha mita 4 ni ki he laine tataʻo. Pea mo e timi ko ia Tekiu. ʻAi, ʻaoni. Ko e ngaahi timi lelei eni mei he timi ko ia 18. ʻAi lele mai ke feʻauhi. Ka ko e top four leva eni. Kuo nau hā mai ki he play for the champion. Hangatonu atu kae ke aʻu lelei ki he laine tataʻo taimi ni. Toe pē ha mita 3 taimi ni he. Toe mita 1 taimi ni ki he tekolo tolu eni taimi ni, timi ʻa Liahona. Timi ʻa Liahona. ʻIo, toe pasi. Toe pasi atu ia ki tuʻa. Tekolo fā. Meimei aʻu ki he laine tataʻo. Meimei aʻu ki he laine tataʻo. Ko e tui mahalo ko e ʻosi ia e tekolo. Tekolo nima ia. ʻE tonu ke nau ʻaka. Nau pasipasi mai ki he timi ko ia Hofoa Turtles. Timi eni naʻe fuoloa pē nau mālōlō atu pea mei he feʻauhi ʻakapulu līki. Ngaahi tau lahi, neongo ko e timi eni naʻe ʻi ai honau taimi. Faiako. Ki he noa ʻa e timi ko ia ʻa Haʻateiho. Teʻeki ke lau ke ʻaka. Faiako foki ʻo Hofoa ko e tangata taufa fonua motuʻa, ko Lea. Ko e ngaahi lēsoni ko eni ʻoku tuku mai, tau sio ki ai he ʻaho ni. Pasipasi mai ko ia, timi ko eni ʻa Hofoa Turtles. Teuteu ke ʻakahi he taimi ni. Fakamālō atu ki Hofoa, koeʻuhi ko e poupou mai ke tau feʻauhi he ʻaho ni. ʻAkahi e pulu. ʻAlu atu ia ʻo mālie mai ki malaʻe. Teuteu mai ke tau talitali e timi ko ia ʻa Liahona. Liahona ki he kei play-off fika ua ia he ʻaho ni. Noa pē ʻa e timi ko ia ʻo Haʻateiho. Taimi tatau lolotonga lele pē ʻi he malaʻe fika ʻuluaki. Mou tātānaki pē moutolu mālohi. ʻI te uengi na te foki mai ke na kick off. Kapau pē ʻe tātānaki ē. Ue, ʻo ia. Valu, fika ia e timi ʻa Liahona. ʻAlu atu ʻenau kai ʻe 10. 10. Ke noa hati. ʻAlu, Liahona. Pasipasi mai Liahona. Timi ʻa foki eni lolotonga. Timi ʻa ke ʻulungia ia. ʻO, tota ke ʻulungia. Fakamālō atu Liahona. Wow. Pea ke ʻilo ko e meʻa naʻe ʻikai ke nau aʻu ai. Tama. Mālō pē naʻa ta ke ki faitō. Tēkolo ʻi foʻi ki lalo. Fika ua eni. ʻO. Tēkolo ua. ʻIo, lanu mata lōua, mo tauʻi pē lanu mata moʻoni. Kei ʻalu atu pē tō taka no pasi mai ki mui, offload ia. ʻO, free leva te mo ko ia hofoa. ʻO lanu Kurei. Tuku hifo ki lalo. Tuku hifo ki lalo. Hangatonu atu pea mo e pulu. Ko fē tau pulu naʻa tau vaʻinga ʻaki ʻuluaki keimi. ʻOua ʻe kaihaʻa pulu. Simi. Ko ia, timi ena Liahona ʻoku nau mole pulu ia. Ke, ko timi eni ʻa Haʻateiho ʻoku nau kei haʻu pē pea mo e pulu. Tēkolo ua taimi. Tēkolo ua. ʻO fakamālō ai e fasia tau pulu ʻosi ʻa tau. He kaikai he ʻosi mai pulu ʻa Tonga ni. Kei tuu maʻu pē kai taimi ni ke 10 taimi. Kamata ia e tau vaʻinga fika ua ko e playoff. Ke ko e mita eni ʻe 30 eni taimi ni he tafaʻaki ʻo Haʻateiho. ʻOku lele atu e vaʻinga. ʻIo, pasi mai ia ki heʻenau kapakau. ʻAlu atu. Hangatonu atu, toe pē ha mita 8 taimi ni ki he laini tataʻo ia Haʻateiho. Lele Liahona. ʻEna fuʻu tama lahi ko eni. Te ke ne hū. Ka offload mai pulu. Offload mai pulu hangatonu atu ki ai. ʻO tuku hifo ki lalo. Toko tolu. Tuku hifo ki lalo. Tēkolo fika tolu. Pasi mai ki heʻena fuʻu tama lahi fika 13. Hangatonu atu ki he kiti ko eni ʻoku ʻosi aʻu ia ki he fakamolū ko ia ʻo e fuʻu pou. ʻOsi tonu ke ne lomi e pulu ʻo ia ai ke kai ai pē, kae kehe. Tēkolo fika fā, mako. Tēkolo fika fakaʻosi eni. Kapakau eni ʻoku aʻu mai ki he pulu. Feinga ke ne hū, kae kehe aʻu. Tali ia tō ki lalo. Tali ia tō ki lalo. Tuku mai pulu ki tuʻa. Tuku mai pulu ki tuʻa. Tēkolo fakaʻosi ʻenau kei. ʻOku paiʻi mai he tokotaha ko eni hafe ke tuʻu ki mui e pulu. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ai. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ai ke ne hanga toʻo e pulu ka ʻoku ifi fakamaau ia. Ifi fakamaau. Ifi fakamaau. Kuo ʻosi e tēkolo nima ia ka ʻoku mahino te nau feinga nautolu ke nau tēkolo ono. ʻOku mole leva e pulu ia he taimi ko ia ki Haʻateiho. Tau mālie ʻaupito eni, ko e kai e taimi ni ʻoku kei tuʻu maʻu pē, 10 ʻa Liahona ki he 0 Haʻateiho. 10 ki he 0 ʻa Haʻateiho. Tau mālie, ʻio, tuku ʻe te pulu. ʻO fakahoko atu e hofoa. Ke hafe, ʻalu atu. Fakahoko e hofoa loto tatau ko ia ʻo e playoff fika ua. Tēkolo ʻuluaki. ʻAki ʻenau kai fā. Ifi fakamaau. Te ke lau ki ai ʻa e fakahou. Ifi fakamaau. Mole pulu ia ki. Hūfou hake foki ʻa Hofoa. Toe mole pulu ia ki Liahona. Ki he feʻauhi. Fuʻu maumau lao. Hili ʻenau mālōlō ʻa e ngaahi tau lahi. ʻAkai, ʻo hū. ʻAki ʻenau kai 6 ki he 0 ʻa Liahona. Ko e malaʻe fika ʻuluaki, e vaʻinga ko ia under 14. Tēkolo ʻuluaki. Kei tuʻu maʻu pē ʻetau kai ko e 10 ki he 0 Haʻateiho. Kātaki timi ko ia ʻo Tulau. Kole atu e faiako mou fakataha ki he tuliki ko ena ʻi he ofi ki he fale tolo ko ena ʻi holo. Mou fakataha ki ai ke kamata leva mou teuteu. Feinga ia ʻo na ki nau vaʻa, ka tau mo taʻofi mai pē timi ko ia Haʻateiho. Taʻofi mai pē timi Haʻateiho. ʻIkai ke ola lelei ʻenau feinga ka kuo ifi e taimi. Timi ʻa ʻUpulau, mou kātaki hake. Taimi ko e 10. Ki he tafaʻaki ko ena ʻoku ʻi ai ʻa e holo. Ki he 0. Ke mou teuteu ki ai. Hili pē tau ko eni. Ko e tuʻu ʻuluaki ia. Tau semifainolo. Tau kasete ko ia ʻo e ʻaho ni. Tau ʻuluaki ʻa e timi ko ia ʻo Tulau. Pea mo Tekiu. Ongo timi foki eni ka mei hifo pē. Ko e malaʻe taimi ni ʻoku. ʻE mahino heni. Ko hai e timi. Tokolahi mai pē lalo kāsia ko ena fakafofongaʻi mai ʻa e vaʻe fo. Kakai ai ʻoku nau ʻi he fainolo. Meʻa mai pē mei ai. Fonu ʻaupito e grandstand ko ia ʻa Foʻu. Pea ko ia. Ko e tuʻu eni taimi ni ʻoku kei fuʻu tokolahi ʻaupito e kau mamata. Kau mamata eni ʻoku nau meʻa mai pē mei lalo kāsia. Mālōlō atu e tuʻunga ʻuluaki ko ia ʻetau ʻuluaki semi-final ʻi he under 14, malaʻe fika ʻuluaki, ʻoku tokataki pē ʻa Liahona ko e 10 ki he 0 Haʻateiho, teuteu atu eni ki heʻetau miniti ʻe 20 fakaʻosi. ko e hoko atu eni ko e malaʻe fika ua eni ʻoku hoko atu e tau ko eni ʻa e timi ʻa Liahona. Timi ʻa Liahona, ʻoku lele atu e tau ko eni. ʻA e kalasi ko eni senior. Tau ena Liahona. Kiʻi mālōlō pē ki he tau ko eni, kae kole ke maʻu e ʻosi e Ifi atu ʻetau taimi. Teuteu ia ki he tuʻuʻanga hono ua, fakaʻosi ʻo e semi-final ʻuluaki ʻo e under 14. Timi ʻa Liahona ʻoku kei taki pē ko e 10 ki he 0 ʻa Haʻateiho, tau ʻamanaki atu ki he vaʻinga mātuʻaki mālie moʻoni ke fili ʻetau timi ko ia ʻe hū atu ki he final ʻi he uike kahaʻu. Mālie ʻaupito e vaʻinga mai he malaʻe ko eni fika ua. Ka ʻoku ʻikai ke lava ʻenau meʻa faitā ke kolosi hake ki ai. Ko e kolosi pē taimi mālōlō ka te mau toe foki mai pē ki he malaʻe fika ke fakaʻosi e tuʻu hono ua ko eni timi ko. ʻIo, pea ʻoku kick off leva e taimi ni. Kick off leva e taimi ni. Kick off leva e taimi ni ʻa e timi Haʻateiho pea mo e timi ʻa Liahona, e timi ko ena ʻa Liahona ʻoku kei tau ko eni timi ʻa tuʻutuʻu maʻu pē kai ko eni. 10 ki he 0. ʻIo, haʻu Haʻateiho pea mo e pulu. Haʻu Haʻateiho pea mo e pulu. Ifi fau, tautea Liahona. Tautea Liahona ko e ʻikai ke nau ʻunu ki heʻenau laini tēkolo. Mita 5 ki mui. ʻIkai, tepe pulu. Pasi atu ki he fika 20. Hangatonu fakatatafa atu ke ʻalu ki Hihifo. Tali ia tō ki lalo. Tēkolo ua. Pasi atu e pulu ke maʻu lelei. ʻOku ifi fakamaau. Ifi fakamaau. Ifi fakamaau ia. Foki mai ai ki he mita 22. Tautea ai. Kahe pulu ia ʻe timi Haʻateiho. Timi Haʻateiho. Kahe pulu ke ʻauti. ʻIo, tepi nautolu ʻi he taimi ni. Hangatonu atu. Taliʻi pē he feituʻu naʻe tepi mai mei ai. ʻIkai ke maʻu ha konga kelekele, ka ʻoku kei feinga pē toko taha, toko taha, toko ua, toko tolu, taliʻi tō ki lalo. Tēkolo ʻuluaki. Tēkolo ua. Toe pē ha mita ʻe 8 taimi ni ki he laini tataʻo. Tēkolo tolu, vave ʻaupito e tauhoa ia e timi ko ena Liahona he taimi ni. Hangatonu fika 14 ki he laini tataʻo. Tēkolo tolu. Toe pē ha hafe mita pē taimi ni ki he laini tataʻo, ka ʻoku toe pasi mai ki mui ki he fika 10. ʻA eni feinga puke tuʻu pē, puke tuʻu pē he Liahona ʻa e pulu ʻi ʻolunga. Tēkolo fika fā. Tēkolo fika fā. Hangē naʻe kiʻi tautea e timi ko ena Liahona ko e kiʻi monga. Ko ia ko e timi. Malaʻe fika ʻuluaki, lolotonga ʻohoʻoho kai atu pē ʻetau timi ko ē mei Haʻateiho. Kei teʻeki foki ha kai taimi ni ʻa Haʻateiho. ʻOku faingamālie eni ke nau kolosi e laini tataʻo. Pasi mai ki he fakalaka mai pulu, hapo ʻikai ke maʻu lelei, mole pulu ia ki he timi ko ena Liahona. Lele mai ʻa Liahona ia. Mate ai pē pulu. Kei tuʻu maʻu pē ʻetau kai, ko e 12. 7 taimi ni. Sorry. 10 ʻa Haʻateiho. 10 ʻa Liahona ki he 0 ʻa Haʻateiho. Kei tuʻu maʻu pē ʻetau kai taimi ni. Kehe, kuo mole pulu he taimi ni ki Liahona. Hangē, taimi ni ʻoku ui mai ke na sikalamu. Sikalamu. ʻIo, paasi mai pulu ia. Haʻu e tokotaha ko eni, fuʻu tama lahi ko eni pea mo e pulu. Mate ai pea mo e pulu. Feinga pea mo e mita ʻe 22. Feinga pea mo e mita ʻe 22. Tekolo ʻuluaki. Tō he hafe, haʻu pea mo e pulu ke tafa fakahahake. Tekolo ua. Tekolo ua. Paasi atu e pulu ia, ʻalu ki he tafa fakahihifo. Fuʻu tama lahi eni, ne ʻalu atu pea mo e pulu, hangatonu atu kae taliʻi. Puke tuʻu ʻi ʻolunga, tui foʻi ki lalo. Tui foʻi ki lalo. Tekolo tolu. Paasi atu ki he tama lahi ʻo ʻikai ke. Kae ifi fakamaau, ifi fakamaau. Ke na sikalamu. ʻIkai ke maʻu e hapo e pulu. Mole pulu ki Hateiho. Hangē ko e vakai atu ai ki he tokotaha ʻoku tangutu he malaʻe. ʻOku ʻi ai e kiʻi palopalema fakatekinikale ʻoku hoko ki ai, timi ʻa Liahona. Tau mālie ʻaupito eni ko e feinga ʻohoʻoho kai ko ia ʻa Haʻateiho. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ke nau aʻu kolosi ai ki he laini tataʻo. ʻIo, ka kuo tukuʻi mai ki tuʻa e pulu ia. Tuku mai ki tuʻa e pulu. Tekolo ʻuluaki. Haʻu hangatonu e tama ko eni ʻo taliʻi ʻi ʻolunga. Tekolo ua. Tekolo ua. Tonu atu fakatatafa atu e tama ko eni ʻa Pulu Tuʻi. Tō e tama Liahona ke ʻalu ki lalo, kae hangatonu atu e tama ko eni fika 18. Haʻateiho, meimei aʻu ki he kai. Meimei aʻu ki he kai. Toe pē ʻa e kiʻi mita pē ua taimi ni pea aʻu ki he laini tataʻo. Hangatonu ki huʻi, tō atu e hafe ka huʻi. ʻO kai, kai, tataʻo ai ʻa Haʻateiho ia, ko e toe aʻu ai ʻa Haʻateiho, ko e toki aʻu eni ʻa Haʻateiho ki he laini tataʻo ʻo fā. Hala ke nau kai ʻo fā ki he kei 10 ʻa Liahona. Fuofua tataʻo ia timi Haʻateiho. Foʻi ʻalu mālie. ʻAlu hake nau kai ʻo fā. ʻAlu mālie ia ʻa e timi ko eni. Teʻeki ke lau ki ai ʻetau ʻaka fakahū. Tataʻo mālie ia ʻo fakahū ko e timi Haʻateiho. Tau ko eni malaʻe fika ua. Kei tuʻu Teʻeki ke lau ki ai e ʻaka. Ko e ono ʻa Hofoa Teno, kei halakai pē ʻa Liahona, Old Boys. Teʻeki ke lau ki ai e ʻaka. Ko e ngaahi tau mālie foki eni. Ko e feinga ke hokohoko ko ia e palēmia fika nima ʻo hoko hifo ki lalo ki he valu. ʻOsi pē eni, teuteu mai leva ʻetau kahi e pulu, tau basete ko ia ʻo e ʻaho ni. Ke aʻu ki he fetaulaki ai e timi ko ia ʻa ʻOtulau e ʻaka ko ia. Pea mo Tekiu. ʻEiki ola lelei ʻaka ko ia. Kau kalasi ʻi he ʻaho ni ʻi he semifinal ko ia ʻo e senior. ʻEiki ola lelei ʻaka ko ē. Naʻa toe foki mai ke na kick off. Tau mālie ʻaupito e ʻaho ni. Mokomoko ʻea. Pea ʻoku ʻalomālie pē ʻa e ʻaho ni ke fakahoko e vaʻinga ʻetau fānau. Tuʻu tatau pē kai taimi ni ko e 10 ki he 4. Kick off ʻa Liahona. Hapo lelei mai pē pulu ia he Haʻateiho. Pasi atu ki honau leʻo kolo. Haʻu. Tekolo ʻuluaki. Toe hafe, ʻalu atu pē mo ia. Tekolo ua. Feinga tonu pē teni pea mo e halfway. Toe hafe, pasi atu ki honau kapakau. Toe offload. Tekolo tolu. Tekolo fā. Last tackle. Feinga tonu pē mo e mita 30. Pasi atu ki mui. Tekolo nima. Feinga tonu meimei aʻu atu ki he laini mita 22. Pea kiʻi fanga tamaki ki he taha kau vaʻinga ko ia Liahona, Haʻateiho. ʻEke, tepi pulu. ʻIkai pē ke faingamālie e tokotaha ko eni ke Taha ko eni ʻoku mau fiemaʻu ke fetongi. Faingamālie pē, faingamālie pē. Faingamālie pē. ʻIo, pea kuo hangatonu atu ʻa Haʻateiho pea mo e pulu ki he tafaʻaki fakahihifo. Hahake kātaki. Toe ha mita ʻe 3 taimi ni pea aʻu ki he laini tataʻo. Ka kuo nau tepi ʻenautolu pick up he hafe. Pasi mai ki he fika 20, ki loto. Hangatonu atu. Puke tuʻu. Puke tuʻu nautolu. Ka ʻai foki ki lalo. Tekolo ua. Pasi ki he fika 10 ka feinga hū mai ʻa Liahona. Feinga hū mai ʻa Liahona ke maʻu e lē pulu. Tekolo fika tolu. Hū atu e fika fitu. Ka kuo fusi lele ʻaki mai pē ia ki mui. Ko ia. Toe hafe, hangatonu atu. Toe taʻofi mai. Taʻofi mai. Teʻeki pē ke aʻu e. Toe hafe, feinga ke hū atu, ka kei taʻofi mai pē. Kei taʻofi mai pē. ʻIkai pē ke aʻu lelei. ʻIo, te toʻo atu e hafe ka ʻikai pē ke aʻu. Kae la fakamaau. Tautea e timi ʻa Liahona. ʻIo, tepi atu ʻa Haʻateiho hangatonu. Ifi ʻa e fakamaau ia. Ifi fakamaau. Toe tepi foʻou. ʻIo, kuo ʻi ai e kiʻi fakatokanga ki he timi ko ia ʻa Liahona. ʻIo, pasi mai ki he 21. Hangatonu atu. Tama lahi ko eni tuku hifo ki lalo. Meimei aʻu atu toe pē ha mita 3 taimi ni ki he ʻio. Toʻo atu e hafe feinga ke ne hū atu. Hū atu kae toe taliʻi mai pē puke tuʻu. ʻOi, ʻikai ke aʻu ki he laini tataʻo. ʻIkai ke aʻu, fiu feinga. ʻOhoʻoho kai pē eni ia timi ʻa Haʻateiho. Pasi mai ki Malaʻe fika ua tataʻo ai ʻa Liahona. Pasi mai ki mui, ʻikai pē ke faingamālie. ʻAlu hake honau kai. ʻIkai pē ke faingamālie timi ko ena Haʻateiho. ʻIo, toe tuku atu ki heʻenau hafe. Tau, vilo. Toe feinga ke offload. Pasi mai kae maʻu ia he timi ko ena Liahona. Mole pulu. Malaʻe fika ua ki he vaʻinga ko e under 14. Kei 10 pē ʻa Liahona ki he 4 Haʻateiho. ʻOku kai ʻa foki ʻa Haʻateiho he taimi ni. Taimi ni ʻoku tokolahi pē te kau mamata taimi ni, ʻoku lahilahi pē fanga kiʻi meʻalele ʻoku tau pākingi mai. Teuteu ke na sikalamu taimi ni. Teuteu ke na sikalamu. ʻIo, haʻu fuʻu tama lahi ko eni e timi ko eni ʻa Liahona. Tama lahi ko eni e timi ʻa Liahona, tekolo ʻuluaki. Tekolo ʻuluaki. Hū e ʻaka fakahū ʻa Liahona ʻi malaʻe fika ua ʻi vaʻinga kalasi ʻuluaki. ʻAlu hake honau kai ʻo 6 ki he 6. 6 Liahona ki he 6 ʻa Hofoa. Kei tuʻu maʻu pē kai taimi ni ko e 4 ki he 10. 4 Haʻateiho, 10 ʻa Liahona. ʻIo, ko e kau timi ʻa Haʻateiho. Tepi mai pulu ia, haʻu ʻa Liahona. ʻA Liahona. Tekolo ʻuluaki. Tekolo ua. Feinga tonu pē mo e halfway. Pāpasi ʻa Liahona ki he ʻalu atu ki he tafaʻaki fakahihifo. Nau fili leva nautolu ke nau ʻaka ki he ʻauti. Kahi, ʻa māʻolunga ʻo ʻauti. ʻIo, tekolo ʻuluaki ʻa Liahona. Hangatonu, tekolo ua, ʻalu atu ʻo kai. ʻAlu atu ʻo kai ʻa Liahona, 14 taimi ni. ʻE 4 pē ʻa Haʻateiho. 14 taimi ni ki he ʻa Liahona. Kae 4 pē ʻa Haʻateiho. Tataʻo fika tolu ia ʻa Liahona, ʻalu hake honau kai. 14, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka fakahū. ʻIkai ola lelei ʻaka fakahū, tuʻu maʻu ai pē kai, ko e 14 ki he 4 ʻa Haʻateiho. Malaʻe fika ua, tuʻu e kai, kai māhanga, tauʻaki 6. 6 Liahona Old Boys, 6 ʻa Hofoa. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko e ngaahi tau mālie foki eni. ʻI he meʻa ka feinga ki he hokohoko ko ia ʻo e ngaahi pale ki he feʻauhi ni. Naʻa toe foki mai taimi ni ke naʻa toe kick off. ʻIo, kick off atu ia taimi ni. ʻAlu atu māʻolunga e pulu, hapo lelei mai pē ia he timi Liahona. Haʻu hangatonu mai e tokotaha ko eni mo e pulu. Taliʻi ia he mita 22 pē ʻo toe telele atu ki mui. ʻE toko ua pē timi ko eni ʻa Haʻateiho. Tekolo ʻuluaki. Paasi atu ki tuʻa. Tekolo ua. ʻIo, paasi atu e pulu ki tuʻa. Hangatonu atu e tokotaha Liahona ko eni. Ke ʻalu pē mo e pulu, ke tō, ʻio, tekolo tolu. Tuku hifo ki lalo. Tuku atu e haʻofaki ki tuʻa, haʻu e tokotaha ko eni, teʻeki pē ke tui pē toko taha, toko tolu, toko ua, toko tolu, toko fā, ʻikai pē ke tō ki lalo. Tekolo fika fā. Toe fakahoko ʻe Liahona ʻa e kau fika. Pulu ki tuʻa. Ke nau kai. Toe tuku mai ʻa e kona fakau. 10. Fakau. Te lau ke aka fakahū. Tekolo ia ʻo 10. Lau ke aka fakahū. Ki he 10. Timi ʻa Liahona. Haʻateiho ke nau. Atu. Liahona, tau ki Makuku. Vai ki Makuku taimi ni. Famau nai hū. Vai ki Makuku. Meʻa ake ki loto ʻetau fānau, ke fakahoko ʻetau vaʻinga, mahuʻinga e malu mo e melino ʻetau feʻauhi. Mou kātaki mai. Hoko atu ʻetau vaʻinga. Vai ki Makuku ko e tui mahalo ko e taha kau lele vai. Taha foki ʻetau ngaahi taumuʻa, ʻikai ngata ʻetau fiemaʻu ke paotoloaki e talēniti ʻetau fānau. Ka tau fiemaʻu foki ʻa e vaʻinga melino mo fiefia. Tau fiemaʻu ʻa e vaʻinga melino mo fiefia. Sāpate ena pongipongi, tau meʻa ki he lotu. Fakalelei hotau loto. 12, Liahona ki he 6, ʻAhofoa. Kātaki ke toʻo mai ʻetau foʻi pulu, toʻo, mālō. Mai mo e pulu, kātaki ke toʻo mai ʻetau pulu ki heni. Fakamālō atu koeʻuhi ko e tauhi mai e lelei mo e melino ʻetau feʻauhi. Fakamālō atu ʻetau kau poupou, siʻi ngaahi faʻē, ʻOfa, Valenisia, mo e kau taʻahine, mālō siʻi ʻalu mai. Poupouʻi ai pē talēniti ʻetau fānau. Kuo ʻosi maʻu mai foki e timi ia ʻa Haʻakame ke tēniti, teuteu ke hoko atu e hili e vaʻinga ko eni kuo tō fakahoko. Fakamanatu atu ki he timi ʻa Haʻatafu, mou teuteu mai mo kimoutolu. Mālie lahi. Ē? Teuteu mai timi Haʻateiho ke hili pē ʻa e vaʻinga ko eni, Haʻatafu. Tau kāinga mei Haʻatafu ʻi Vaihifo, mou teuteu mai ko e hili pē ʻa e vaʻinga ko eni, hoko mai. ʻOfoa tatau, ʻalu ki he ngaahi ʻū kai ʻe 10. Te lau ke ʻalu fakahū, ʻe 12. Mālie faiako. Fakaʻosiʻosi atu ia tuʻunga hono. Fakaʻosiʻosi atu eni e vaʻinga tuʻunga hono ua, vahaʻa ʻo Haʻateiho pea mo Liahona. Mālie ʻaupito e vaʻinga tau kai ʻo Māhanga. Tauaki. 12. Mālie, mālie fānau vaʻinga. Toe aua e timi ko ia Liahona ʻo tatau. Toe pē tautai ni Liahona, pea mo ʻOfoa, ko e ifi pē eni e taimi ʻosi ʻo e malaʻe fika ʻuluaki. ʻAlu ki he kai ʻo 16 ki he 12. 16 ki he 12 te ke lau ki ai ʻa fakahū. Ko e lava ia ʻo e tuʻunga ua, vaʻinga ko ia Haʻateiho mo Liahona, ko e ikuna ia Liahona, Suka ono sea ki heʻetau final ʻo e uike kahaʻu. ʻAkeakai ko e 14 ki he fā Haʻateiho. Fakamālō atu ki he ongo timi, vaʻinga mālie ʻo e ʻaho ni. 18 timi ko ia Liahona, 12 timi ko ia Fakamālō atu. Vaʻinga lelei ʻo e ʻaho ni ʻetau ngaahi timi under 14. Tau pasipasi mai e timi under 14, mo ʻenau teunga foʻou ko ia. Fakaʻofoʻofa e teunga ʻetau fānau ʻo e foʻou. Mālō ʻaupito. pē homou teunga ʻo tatau pea mo homou veesi lauloto naʻe toki ʻosi hono fakahoko mai. Fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻofa atu Mele, mo e kau taʻahine mei Hihifo, koeʻuhi ko e poupou mo e vale ʻa tama ʻi he ʻaho ni. Mou pasipasi mai ʻetau timi ko eni mei Haʻakame. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngaahi teunga, toe talavou mo ʻetau fānau. Ka kahaʻu eni ʻo e ʻakapulu ki hotau fonua. Fakamātoato ʻenau teunga, fakamātoato ʻenau vaʻinga. Pea ʻoku ou kole atu kiate kitautolu kau poupou, mahuʻinga ʻaupito ʻa ʻetau fakaʻapaʻapa ki heʻetau kau fakamaau, ki heʻetau kau fakamaau laine. ʻOua te tau hanga ʻo uesia siʻenau fai fatongia, ka tau fakaʻapaʻapaʻi ʻenau ngaahi ngāue ʻoku nau fakahoko. Pasipasi mai ki he ongo timi ko ia mei Liahona mo e timi ko ia mei Mālō ʻaupito, timi ʻa Liahona. Pea pehē ki he timi ko ia Haʻateiho. Mou tuʻu fakataha mai ai pē ke nau pē kautaha. ʻUno, mālō ʻaupito Pate, fānau mei Liahona, pehē kia Kapusi mo e kau fānau mei Haʻateiho. Mālō ʻaupito siʻi tokoni mo e poupou e kau tangata mo e kau fefine mei Haʻateiho, poupou ʻetau fānau. Teuteu atu ʻa Liahona ki he final he uike kahaʻu, ka tau teuteu atu tautolu ki he ngaahi feʻauhi ka hoko mai ʻi he kahaʻu. Fakamālō atu houʻeiki mo hotau kāinga ʻoku mou meʻa mai ki he malaʻe ako foʻou he ʻaho ni. Tau fakamālō ki he puleako ʻo e ʻapi ni koeʻuhi ko e fakangofua kitautolu ke kei fakahoko pē ʻetau feʻauhi. Fakamanatu atu ai pē, mahuʻinga ʻaupito kau poupou ke tau poupou ki he kau fakamaau. Fakaʻapaʻapaʻi e ngaahi tuʻutuʻuni ʻetau kau fakamaau pea mo koeʻuhi pē ka fiefia ʻetau fānau ʻenau vaʻinga he ʻaho ni. Fakatokangaʻi ange ngaahi uaea ko eni ʻoku kei laku holo ʻi he tēniti, tau fakamamaʻo mei ai fānau. Kole atu ki he timi ko eni ʻa Haʻateiho mou kātaki pē muʻa toe kiʻi toʻo atu ʻetau veve. Tufi atu ʻetau veve, ko e mavahe pē mei he ngaahi feituʻu, tufi ʻetau veve ke maʻa, tānaki mai ki he ngaahi puha veve mo e tangai veve. Faofao atu ʻetau ongo timi, teuteu ke haʻu ʻetau fakamaau, kae fakahoko leva ʻetau vaʻinga mālie ko ia. Semi-final hono ua ʻo e timi under 14. Lava ia ʻe Kempe Kato, ko e pō ʻuluaki ko ia ʻo e semi-final ko ia, playoff ʻa Liahona pea mo Hofoa. Lava ʻe Kempe Kato, Fumau. Lava ʻe Kempe Kato e tuʻu ʻuluaki ko ia, semi-final hono ua, playoff ko ia ʻa e bottom four. Ko e tuʻu e kai 18, 18 ʻa Liahona ki he 12 ʻa Hofoa. Hili ko ia ʻoku toe teuteu mai ʻetau kāseti ko ia ʻaho ni. Teuteu atu ko ia e malaʻe fika ʻuluaki ki he semi-final, Fakaʻosi hono ua ʻa e ngaahi timi under 14. Fetaulaki ʻa e timi ko ia Haʻakame pea mo e timi mālie ko ia mei Haʻatafu. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e hā mai ʻetau fānau he houa ni. Maʻa honau ngaahi teunga pea fakaʻofoʻofa. Ifi atu ʻetau taimi. ʻI ai e kole ki heʻetau kau poupou, ke tau tokoniʻi mo poupou muʻa ʻetau kau fakamaau, koeʻuhi ko e fatongia mamafa ʻoku nau fakahoko ʻi loto malaʻe. ʻAlu, ʻalu. Mālie. ʻAlu, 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 ʻalu ki muʻa kātoa. ʻOi, ʻalu ai. ʻAlu ai. ʻAlu ki muʻa, ʻalu atu. Langa nofo. Tau. ʻIo, ko e timi eni ʻa Haʻakame ʻoku na vaʻinga atu he taimi ni. Pasi atu ki he kapakau, ʻalu atu ki tuʻa. Hangatonu atu. Tali ʻa tō ki lalo. Tuku eni ʻoku nau aʻu atu pē ki he meʻa ko e toe ha mita ʻe 5 taimi ni. ʻE laini tataʻo. ʻOku ifi fakamaau tautea e timi ko eni ʻa e. Feinga atu e timi ko eni ʻa Haʻakame, ʻoku tali mai pē. Pasi lolo, taimi ko eni, pasi lolo, pulu ki tuʻa. Maʻu. ʻIo, mole pulu, haʻu e fuʻu tama lahi ko eni, timi ko eni ʻa ʻIo, teki mai nautolu ia, hangatonu. Hangatonu. Kai pē, kai, puke tuʻu atu pē. Kamata eni e tuʻu fakafoʻi ia ʻo e Playoff ko fika ua, ʻi Haʻatame pea mo Hofua. Ko e kamata eni ʻenau konga fakaʻosi. Teunga tonu mai mo e halfway taimi ni. ʻE ifi fakamaau ia. Mole pulu ia ki he timi ko eni ʻo Haʻakame. ʻAlu atu. Tekolo ʻuluaki. Ifi fakamaau ia. Ki pasi muʻa. Hangehangē pē naʻe kiʻi pasi muʻa e foʻi ifi fakamaau ia. Ifi fakamaau kae naʻa foki mai ʻo sikalamu. Lī e pulu. Taimi ni ʻoku piki ia he talosese fahaʻetaha. Tekolo ʻuluaki. ʻIkai ke tekolo ua ka ne offload ia ia. Tekolo tolu. Pasi atu e pulu ki tuʻa, ʻalu atu ia ke fakahihifo. Tukuʻi ki lalo. Pasi mai pulu. Haʻu e meimei haʻu ki he kapakau ko eni tafaʻaki fakahahake. Toe offload hake ki ʻolunga. Hū atu e lekolo. Puke tuʻu mai ia. Tuku hifo ki lalo. Mālie ʻaupito e vaʻinga. Neongo naʻa nau toki hū foʻou ʻi he taʻu ni ki he Mai Muʻa Kapu Liki. Ka ʻoku ʻi ai e fānau ʻoku nau fakahā mai honau talēniti ko ia ʻi he malaʻe ʻakapulu liki mei Haʻatafu. Kei tauʻaki noa pē kai ko eni, tau mālie ʻaupito. Moʻoni ʻaupito Faʻaoaʻa Matani. Talēniti ʻaupito ʻetau fānau ko eni Hihifo, pea mo e mālohi ko ē poupouʻi mai he community ʻo Haʻatafu ʻenau fānau. Tau mātā pē ki ai ʻenau ngaahi teunga foʻou. Fakahā ia e poupou ʻa e community ke talēniti ʻenau fānau, ka ko e ʻuhinga ia, kae fakasola taha ia ki he timi ko ē Haʻakame. Lahi ʻaupito e timi Haʻakame, kae pehē foki ko e kau talēniti ia ki he timi ko ia Haʻatafu. Ko e tokalele foki ʻi Malaefua, ʻa e konga fakaʻosi ko ia ʻo e semi-final playoff. Vā ko ia ʻa Hofua pea mo Liahona. Kei tuʻu pē tau 18, Liahona 12. ʻIo, ʻo kātaki pē ʻo fiefia pē mei he kātā e fakamaau laini. Kātaki. ʻOku ʻikai ke te nofo ke lele ko e fai ʻo e fakamaau laini. Fai pē ʻo pasipasi, tuʻu ʻo tafaʻaki ʻa Tēniti. ʻIo, ko e Vakapuna Liiki, taimi ko ē pulu ai ʻo faʻahi, ʻe ngofua ki he tama lelevai ke lue pē ʻi mui. Taimi ko ē hoko ai tifeni ʻo timi, kuo pau leva ke hū mai ki tuʻa. Vaʻinga mālie foki e malaʻe fika ʻuluaki. ʻO kai atu pē timi ʻa Hakame. Ka kuo tali tangata lelei ʻaupito e timi ʻa Haʻatafu. ʻA ia ko e taimi ʻateki, ngofua ke faiako pe ko e lelevai ke luelue atu pē ʻi mui. ʻAlu atu pē ʻo kai. Kai e timi ko eni ʻa Hakame. Tama eni kai ē. Tama ko eni, helemeti ko eni. Mou sio mai pē ki ai ko e foʻi Jason Taumalolo eni he kahaʻu. Teuteu ke ʻaka ki ai. ʻAka e foʻi kekau ko ia. ʻI he fika hiva ko ia ʻa Hakame ʻo hū. Ko e fuofua tataʻo ia ki he semifinal ko ia ʻa e under 14. ʻAka ia ʻo ono, Hakame. ʻI te ia kai ʻa Haʻatafu. Ko ia ko e timi ʻa Haʻatafu. Ko e timi ʻa Hakame. Toki maʻu mai e kai taimi ni. Ko e ono Hakame, ʻe Kei noa pē ʻa Haʻatafu. Kalasi fika 2 kei tuʻu maʻu pē Kai. 18 ʻa Liahona. Ko e under 14 12 tau ko eni. ʻA Hofoa. Teuteu mei tuʻa ʻetau kaseti. Mālie. Vā ko ia tau, ʻa e timi ko ia Tekiu, ʻa e timi ko ia ʻUtulau. Tuʻu ʻuluaki pē eni. Teʻeki ke tau aʻu ki he tuʻu hono ua. ʻEke, ʻakahi atu e pulu, hapo lelei mai pē he leʻo kolo ko ia ʻo Haʻakame. Hangatonu mai pē mo ia. Tali ia tō ki lalo, tekolo ʻuluaki. Tekolo ʻuluaki, pasi atu ia ki he hafe ki hono fika ʻuluaki. ʻAlu atu fakatatafa atu ia ki he fika hihifo, tekolo ua. Tekolo ua. Pasi atu hafe ki he fesi, ʻalu atu. Tekolo tolu. Tekolo tolu taimi ni. Tekolo tolu. Pasi atu ia he hafe ki he fika 16. Tekolo fā. Teunga toki pē eni mo e halfway taimi ni. Kuo nau ʻakahi ʻenautolu e pulu. Fesi, ʻalu atu, ʻalu atu. Teʻeki ke ʻauti, teʻeki ke ʻauti. Haʻu ia pea mo e leʻo kolo kapakau ko eni e timi ko eni ʻa Haʻatafu. Haʻu fakatatafa mai ai, ʻikai ke tali e tekolo ʻuluaki. Tekolo ua. Teunga tonu atu pē eni pea mo e mita 22. Fuʻu tama lahi ko eni e timi ko Haʻatafu. ʻAtu ki hono fika 11. Teʻeki ke ne offload, teʻeki ke ʻatā ke pulu ki ai. Tekolo tolu. ʻAlu atu ki he hafe, ʻalu atu ki he fesi, hangatonu atu mo e pulu. Tekolo fā. ʻIkai ke. Ka kuo mole pulu ia. Mole pulu ia, tautea ia e timi ko eni ʻa Haʻakame. Timi Haʻakame. Mole pulu ia, fili e fika ʻuluaki ia e timi ko eni ʻa Haʻatafu ke nau ʻakahi ke ʻauti. ʻAtu ia ʻauti ia ki he teunga tonu pē eni pea mo e halfway. Mita ʻe 5 ki mui. Tafaʻaki ko eni ʻo Haʻakame, ʻikai ke, tepe pulu ia, ʻalu atu hangatonu, tuʻi. Tō ki lalo, tepe ʻuluaki. Tō ʻenau hafe hangatonu atu mo e fuʻu tama lahi ko eni. Tekolo ua. Ka kuo ifi fakamaau. Ifi fakamaau taimi ni. Nā sikalamu, mole pulu ki Haʻakame. Mole pulu ki Haʻakame. Teuteu ki he sikalamu. Pulu Haʻakame. Ia, tuku mai pulu ia ʻe Haʻatafu. Pasi lōloa mai ki heʻenau kapakau ko eni, tatani ko eni. Kamata atu eni e lele. Ko e tekolo ia, tekolo ʻuluaki. Hangatonu atu e fuʻu tama lōloa ko eni, fika 12 ko eni, taliʻi tō ki lalo. Tekolo ua. Hangatonu atu e leʻo kolo Filifi. Tama lahi eni taha. Tekolo tolu. Pasi atu ki he fika ono, fika tolu. ʻAlu atu ki he fika fitu. Nau pasi atu eni e pulu. Timi Haʻatafu. Teʻeki foki ke nau kai taimi. Ko e taimi ni ʻoku kei. Hangatonu atu ʻa Haʻatafu ia. ʻO, ʻi he loto kolo. Taʻo loto kolo. Taʻo loto kolo ia Haʻatafu. Fā e kai. Fā. Ke lau ke fakahū. Ki he ono. Fā ia ki he ono. Ono Haʻatafu. Ko e lava ia kai. Kama eni naʻa ne hanga ko ia ʻo Tulaki. Kolosi ki he laini tataʻo ko ia Haʻatafu. Ko eni kuo ne Ko e kakato ia tuʻu ʻuluaki ʻo e semi-final fakaʻosi e under 14. ʻO e under 14. Taki pē timi Haʻakame ko e ono ʻi he fā ʻa Haʻatafu. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻetau anga fakahū. Toe anga fakahū taimi ni. ʻAkahi ia ʻo hū. Hala ke nau kai taimi ni ono, ono. Māhanga taimi ni, kai taimi ni, ko ena ono, ono. Ke taki pē. Hola lelei mo e anga fakahū. Tau mātuʻaki mālie ia ʻi he ʻaho ni. Ono Haʻakame ki he ono Haʻatafu. Ko ʻetau teuteu eni ko hai timi hū. Tau ki ono, ono, ko e tuʻu ʻuluaki ia. Final pea mo Liahona ʻi he uike kahaʻu. ʻAlu ke kai. Takatau e Liahona ke kai. 22. Ke lau ke anga fakahū. Ke 12 ʻa Hōfō. Mālō, mālō. Ko e tuʻu hake eni ʻetau tuʻunga hono ua. Semi-final fakaʻosi under 14. Māhanga ʻa e ongo timi, ono ʻa Haʻatafu, ono ʻa Haʻakame. Ngali pē ia mo e fānau. Mālō, fānau laina. ʻAka ia, ʻo kai e hū. Tuʻu ake kai ko e 22 ʻa Liahona. Ki he 12 ʻa Hōfō. Mālie ʻaupito ʻi he semifinal ko ia ʻo e taʻu 14. ʻIo, ko e tau hoko ʻi he taimi tatau, ʻi he malaʻe ko ia fika ua. Ko e vaʻinga ia ʻa Liahona, ko e timi ko ia ʻa Hōfoa. Ko e hangatonu atu ai pē ia ki he kai. Kai 22 ki he Hangatonu atu ai pē ki he kai. 12. 22 ʻa Liahona ki he 12 ʻa Hōfoa. Ka ko e tuʻu atu pē konga hono ua ko aʻu, ʻikai ke meimei faingamālie, timi ko ia Haʻatafu. Sikalamu taimi. Mānava mai Haʻatami. Ko e pulu ia, lia tuku. Semifinal hono hoko ʻi he taʻu 16. ʻA ia ko e fili eni hoko mai kia Haʻatami. Pea mo e timi ko ia Haʻatami. Tali ia tau ki lalo, te tulaki. Feinga tonu pē eni pea mo e mita ʻe 8 ki he tafaʻaki ko ia Haʻatami. Tekolo ua. Pasi te pulu ʻi loto. Tekolo tolu. Pasi te hafe. Pasi te ki mui ke maʻu ha taha. Hangatonu atu Haʻatafu ia. Hangatonu atu Haʻatafu ka ke ne maʻu lelei pulu ka pasi te ʻalu ia ʻalu. ʻOi, ko e Kei tuʻu maʻu pē kai te ni. Tau ʻaki ona. Faifai ange kuo aʻu e timi ko ia Hōfoa ki he laini tataʻo, ʻuna ko ʻenau kai ni 12 ʻo 16. ʻE lau kei pē mo e ʻata ko eni. ʻOkei, lia pulu e timi Haʻatami. Pasi ke ke nau fesi, ʻaki ʻena sekeni, ʻaki ʻena senitā. Tali ia tō ki lalo. Tekolo ʻuluaki. Hala ia e Hōfoa hū. Tekolo ua. Ai mei he 12, 18. 18 ki he 22. Tekolo tolu. Haʻu atu pē mo e tama lahi ko eni fika 20. Tekolo fā. Feinga tonu e timi mo e halfway. Pasi atu ki he tafa ko Hihifo. ʻIa, ʻe fakamālō koeʻuhi ko hoʻomou kei meʻa mai houʻeiki mo hotau kāinga. Kahi e te pulu ia. Koeʻuhi ko e talēniti ʻetau fānau. Ki ʻauti. Mālie ʻaupito e ngaahi vaʻinga ʻo e ʻaho ni, pea ngali pē ia mo e ʻaho ni ko e semi-final. Filifili ʻetau ngaahi timi ko ia ke final ʻi he uike kahaʻu. Ko e ʻaho fakaʻosi ia ki heʻetau feʻauhi ʻe fakahoko ia uike kahaʻu. Mahuʻinga ʻaupito ke vaʻinga mālohi ʻetau ngaahi timi he ʻaho ni, koeʻuhi ke toʻo ai ʻa e ngaahi timi ikuna ke teuteu ki he final ʻo e uike kahaʻu. Fakamanatu atu ai pē ʻetau veve, ko ʻetau ngaahi kapa veve ʻoku ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻo e malaʻe ni, kau ke sio ki he kiʻi laʻi veve, mou kātaki fakamolemole toʻo hifo ia faʻo ke milemila, pe ko e ngaahi kapa koeʻuhi ke tau ke maʻa ai pē hotau ʻapi ni. Timi ʻa Haʻatafu, hangatonu mai, hangatonu mai, na taliʻi ia, tō ki lalo. Tekolo ʻuluaki. Ifi fakamaau. Ni ku mole pulu. Mole pulu ia ʻi he Haʻatafu. Nau sikalamu. Tuku mai hafe ki tuʻa, ʻalu atu ke maʻu lelei. Nau senitā. Ko e sikalamu ka mole pulu ki Haʻatafu. Mole pulu ki Haʻatafu. Mio tapi Haʻatafu ia, toʻo eni hafe, fika 8. Takai mai ki he tafaʻaki fakahahake. Mafua atu e pulu ki mui. Fika 7. Ke aʻu ʻa Hofoa ki he lau pakalou. Ua ka takai ko ki he Hofoa 8. Ua ko ua. Te ke lau ke ko mo. Mahanga takai fika 2. Mahanga to me takai fika 2. ʻOku mai ke halfway ko eni ʻa e malaʻe. Ko e hafe, pasi ki taha kia taimi ma. Tekolo 3. Tekolo 3 taimi. Pasi ki muna fika 18. Hangatonu. Hangatonu ko ia ke tekolo fika 3, fika 4. Pasi mai na fika 6. ʻIo, ʻalu atu, meimei homo e tokotaha ko eni ʻa Haʻatafu ki lalo. Ka ko tau tafusi mai e semi-final ʻa e under 14, ʻi he malaʻe fika ʻuluaki. Under 14, ʻi he malaʻe fika ʻuluaki. Timi ko ia ʻa Haʻatafu, mei he hakeʻanga e lotu. Ko e timi ko ia Broncos mei Haʻakame, ko e hulihuli eni, ko e tau fānau eni. Nau fakafofongaʻi e fonua hili hena taʻu ʻe 50 ki he 60. ʻIo, kuo pasi atu e pulu ia ki he timi Haʻakame. ʻAlu atu ki tafaʻaki fakahihifo. ʻAlu atu ki heʻenau kapakau. Homo atu ʻenau kapakau, kae taliʻi ʻo tō ki lalo. Tekolo ʻuluaki. Tekolo ʻuluaki. ʻIo, tuku mai pulu ki tuʻa. Taliʻi ʻo tō ki lalo. Tekolo ua. ʻE, kuo taʻofi ʻe he fakamaau e vaʻinga. Kae ʻOku ʻi ai e taha ʻoku tokoto ʻi malaʻe. Semi-final eni e under 14. Haʻatafu ia pea mo Haʻakame. Ko e tau ia ʻoku tukutuku atu he ʻaho ni. Tau mātuʻaki mālie ia ʻi he vaʻinga under 14, he malaʻe fika ʻuluaki. Ono Haʻakame, ono pē taimi ʻi he ono ʻa Haʻatafu. Tuʻunga hono ua eni. ʻE puka ʻa e sea ko ia ki he final ʻi he uike kahaʻu ʻe ngaahi feʻauhi ai kinautolu siʻisiʻi foʻi taʻu 14. ʻIo, tekolo ʻuluaki. Tekolo ua. Tekolo tolu. ʻIkai ke maʻu ha konga kelekele lalahi e timi ko eni Broncos. Tekolo fā. ʻIo, ʻoku ʻakahi ia. ʻAkahi ia. Hapo lelei mai pē ia, ʻe tā ko eni, mo tuku mai pulu haʻu. Kae tuku foʻi ki lalo. Tuku foʻi ki lalo. Tēkolou ʻuluaki. Tēkolou. Maʻu ʻaupito e vaʻinga e timi ko eni ʻa e Broncos. Tonu atu ko e fika 15 ko eni, tali, tolu ki lalo. Tēkolo tolu. Lolotonga ko ia mālie e ngaahi fika ʻuluaki, pe mālie e fika ua. ʻAlu atu. Pāsi ki he timi Haʻatafu, hangatonu. Hangatonu atu ia. Tēkolo nima. Kiʻi fakatō e tama ko eni. Tuli ke pulu hapo lelei mai pē ia e fika fā ko ē Haʻakame. Ko e saiti mei he kota ko eni. Tēkolo ʻuluaki. Tēkolo ua. Pulu mai ki tuʻa e pulu, feinga pē eni mei he mita 30 ko eni. Tēkolo tolu. Pāsi atu ena ka pakau ki maʻu lelei ka maʻu atu ia he fika nima ko eni ko eni. Toho mai ia ki tuʻa. Tānaki atu ʻenau poini. ʻOkē, te foʻou pē. Tēkolo fā. ʻUluaki kai ko ē Hofoa 28. ʻIa ke lau ke ʻakaki, 22 pē timi ko ē ʻa Liahona. ʻO nima. Mita 30 eni mei aʻu ki he laini taʻu ko ia ʻo Haʻakame. ʻO nima ka tata. Hangatonu atu e fika valu pea mo e pulu, kata. 10. Pasa eni ko e toe aʻu ʻa Haʻatafu. Haʻatafu. ʻI he laini taʻu ko ia ʻo Haʻakame. Toe tānaki atu ʻenau poini pea mei he ono, ʻuluaki nautolu 10. Pea ke lau ke ʻaka ko eni. ʻI he ono, Haʻakame. ʻUluaki Hofoa ʻo 30, ki he 22, ʻa e timi ko ē ʻa Liahona. Ko e anga ia tuʻu e kai, malaʻe fika ʻuluaki. Kuo 10 e timi Haʻatafu ki he ono, ko e malaʻe fika ua, kei taki ʻa Hofoa ko e 30 ki he 22. Mālie ʻaupito e ngaahi lele pulu ko ia ʻetau fānau mei Hihifo. Mālie ʻaupito mo e fakaʻutaʻuta ia e kau faiako. Kau maʻa foki e pasipasi atu mei tuʻa ʻetau kau poupou. Mālō ʻaupito kau poupou e tokoni mai ke tauhi e melino mo e molumalu ʻetau feʻauhi. Paotoloaki e talēniti ʻetau fānau. 26 ki he 30. Tau fetuli ke kai, ko e mālohi mo e ikuna, ʻi he fakapapauʻi pē ia ʻi he ʻosi, ʻa e taimi kakato ko ia kai. Kiʻi kole atu tautolu ko eni he tēniti, fakamolemole. ʻIa laʻi ko ʻetau laʻi. Kiʻi tō mai ki he ngaahi milemila, ke tau ongoʻi pē kuo. Ko ia. Maʻa mo fakaʻofoʻofa ʻetau vakai. Kei ʻalu pē Haʻakame pea mo e pulu taimi ni. Lele mālie mai toko ua ko eni. Ua fitu ko eni. Pasi mai mo e pulu. ʻIkai, pasi e pulu ia ʻi he tafa fakailifo. Taliʻi ia homo e pulu. Uifi fakamaau. Uifi fakamaau ia. Nē, taukei. Pasi e pulu. Hangatonu, nau fili pē nautolu ke nau tepi he taimi ni. Tepi pē nautolu ia lele. Tepi pē nautolu ia lele. Konga kelekele ʻaupito ʻa e lele ʻa e timi ko eni ʻa Haʻakame. Ko e tekolo fakaʻosi eni. Hangatonu atu e tama ko eni fika fā, tuʻi kae homo e pulu. Uifi fakamaau ia. Uifi fakamaau. Fili pē eni ʻe Haʻakame ke nau tepi. Tuku ʻe tena fuʻu tama mamafa ko eni ke hangatonu atu mo e pulu. Toe pē ha mita ʻe 3 taimi ni. Pasi atu ia ki heʻenau tama ko ē ʻo knock on e pulu ia homo. ʻO maʻu ia Haʻatafu. Kei ʻalu atu pē ʻa Haʻatafu mo e pulu. Tekolo ʻuluaki. Tepi mo e pulu ki mui. Ko e hafe. Tuli ʻo tō maʻu pasi. Tuku mai ki he tama ko eni. Hangatonu mai fika ono ia. Taha ko e fika ono ia kae tuli atu fika 15 ko e faingamālie. Loto kolo ai pē ia. Tatau loto kolo ai pē ia kae ua e kāinga Haʻatafu. Tō atu. Kai ko ia. ʻAlu ke nau kai ʻa nautolu ia 16 ki he 6. 16 ki he 6. 16 Haʻatafu. 6. Ko e timi Vuliki mei Foloa. Ko e talēniti foki e fānau, toki aleaʻi pē ia he malaʻe. Laʻi. Mālie Haʻatafu. Mālie laʻi. Ko e tuna ko eni Haʻatafu ʻo tau, tau ko eni. Ko e liki ai pē Haʻatafu ia he taimi ni. ʻO aʻu pē ki he ngataʻanga. Ke lau e ʻata ko eni e vaʻe. Tau fakaongo pē ki he vaʻe tama ko eni. Mālie Haʻatafu. Hū foʻou ake pē ia. ʻO ʻalu ʻo fai noa, ē. Kei faingamālie leva pē ki he ongo timi. ʻO ʻaka ia ʻo hū. Ē, hū ko e ʻaka. Toe hū mo e ʻaka ia. Fuʻu sai ʻaupito ʻa Haʻatafu he taimi ni. Ka ko e tuʻu he taimi ni ko Haʻakame. Timi ʻa e Broncos. ʻA e timi ko ia ʻanapō. 18 taimi ni e kai. ʻI taki Haʻatafu, ko e 18 ki he 6 ʻa Haʻakame. Fiemaʻu ʻe Haʻakame ia ke toe kiʻi saisai ange ʻenau vaʻinga taimi ni. Kia Andrew Fifita, ʻenau fakafofongaʻi e fonua ʻi he kahaʻu vave mai ko ia malaʻe ʻakapulu liiki. Kiʻi kau fakataha Haʻakame, faingamālie pē. Kick off atu ʻa ʻIo, toe ʻakahi mai pē ia he timi ko eni ʻa Haʻatafu. Mālie. Mālie ʻaupito e vaʻinga ʻa Haʻatafu taimi ni. 18 ki he 6. Ko ʻetau sio ko ē Soni mo Mātangi ki he vaʻinga ko eni, tau manatu ai ki he taimi ko ē naʻe tau ai ko ē Mate Maʻa Tonga, Tonga Maʻa Tonga mo e timi ko ē ʻAositelēlia. Lele pē ke toki tuʻu pē ʻi he momeniti fakaʻosi ʻa e ifi ko ē ʻa Fakamaau. Ko ia, naʻe kiʻi kehekehe siʻi pē fani. Ko ia, tepe timi Haʻatafu. ʻAlu atu ʻe nau tafaʻaki fakahihifo. Ka ko e tuʻunga ko ē e vaʻinga fānau. Kei ʻalu pē timi Haʻatafu. Kei ʻalu pē timi Haʻatafu, teʻeki ke fuʻu, teʻeki ke holo, hangē ʻoku ke maʻu ivi ʻa e timi Haʻatafu ia ʻe nau. Ko e lili ko ē ʻa Haʻatafu. Tonu atu Haʻatafu ia ki he hangē ia ko e tama ko ē tepe ke tali ʻo kai. Ko e toe kai ai pē ʻa Haʻatafu ia. Mālie ʻaupito. ʻAlu atu leva ia 2-2. 2-2 kai ʻa Haʻatafu ki he 6 ʻa e timi ko ia. Malaʻe fika ua. Haʻakame. Lava ia taimi kakato, kātaki Fakamaau. ʻIkai ke maʻu e ngaahi lēsoni ko ia timi ko eni ʻa Haʻakame ʻa e Broncos ki he ʻaho ni. Kuo fiefia ai pē timi ʻa Ko e kau fakamāmāfana eni ʻoku fai ko eni. Kau poupou eni ʻa Haʻatafu. Kau teketeke langi, teketeke langi pē taimi. 2-2 ia. Kahi atu ia ka ke ʻū e ʻaka ko ia. Maʻu e kai. Kai ko ia ʻo e semifinal ko eni, maʻu ia Haʻatafu ko e 2-2, ʻi he 6, ʻa e timi ko ē Haʻakame. Kau ʻōfisiale timi ko ē Haʻatafu, kau ʻōfisiale poupou, kau mo e Tonga ʻi tau fānau. Fakamālō atu kau ʻōfisiale pea mo e Mālō ʻaupito Haʻakame vaʻinga. Timi ʻa Haʻakame, mo e Broncos ʻa Haʻakame, ʻi hono pukepuke mei heʻetau feʻauhi, ke mālie ʻaupito, ke mahino pē ʻa e talēniti ʻetau fānau. Mālō ʻaupito Haʻatafu vaʻinga, mālō Haʻakame. ʻI he vaʻinga ko ia ʻa Liahona pea mo e timi ko ia ʻa Hokoa. Fakamālō atu vaʻinga lelei. Mālō e timi ko ia ʻa Hofoa ʻi Liahona. ʻI he feinga ko ia ke fakahokohoko ʻa e 5, 4, 3, 2, pea mo e ʻuluaki. Fakamālō atu ki he timi ʻa Haʻatafu, mou kātaki ka tau pasipasi mai ʻa e ikuna ko ia e semifinal, fakaʻosi under 14, timi Haʻatafu teuteu ki he final. Pangini ko ia. Teuteu. ʻAi ʻo sisi ki hē, masi ʻo mai kau pea mo tokanga ko mo ngāue. Fakamālō atu Mele mo Sila. Sio ki hē, ko e taimi ki sisi ki hē. Mo meʻa mai, ko ai ke vaʻinga ta fānau, teuteu ko e tiki fānau ʻo mai ke kau. Ko e toko ua pē, ko e tolu ʻa e faiako, pea mo e toenga ʻo e kau taʻefaki, mo nau ʻi he tēniti. Kātaki leva toenga kau poupou, ʻo mou meʻa atu ki he tafaʻaki ʻo mamata pē mei ai, ko ʻetau semifinal mahuʻinga eni, ko e tau eni, ke puka sea ki he final ke tala kau. Ka ke tau mamata ko eni kapau ko e ke ʻi ai ha ʻenau kaunga ki ha timi ko Kolo. Mo e kiʻi fakamaʻataʻatā atu ena kae ʻumaʻā ko e semifainolo mahuʻinga eni ʻo e lele ko eni. Kau fefine, kātaki. ʻE lava ke faingamālie mo e ngāue mo e fakatātā ena. Kātaki fakamolemole. Teuteu atu eni ki he semifinal ʻuluaki. Semifinal ʻuluaki. Ko koe ke fakatātā ke tuku ena, ke kau talifaki ko ia, ke nau lava mai ʻi he timi ko eni. ʻAmanaki ke nau semifinal fakamolemole. ʻE faiako ko e lau. Faiako tolotolo pē ena ke nau ʻi ena ko e kau talifaki. Ko e ngaahi fānau ena, nau tuʻa kotoa. Pasipasi mai timi ʻAutulau. Semifinal. Ko e ʻaho ni, tau ʻaki ai, timi ko ia ʻAutulau, mo e timi ko ia Tekiu. ʻE mau mamahi ki he tēketi pe te ō mai e polisi. Kātaki kau poupou, ka ke fiemaʻu ke mou tuʻu he feituʻu ʻe nofo ai e kau talifaki. Pasipasi mai timi ko ia ʻAutulau. Fakama. Taha, ua, tolu. Pule kātoa. Malaʻe fika ʻuluaki, under 16, teuteu mai ki ai ʻa e timi ʻa Haʻakame, pea mo e timi ʻa Haʻateiho. Semifinal ʻuluaki, fiemaʻu ke mou ʻosi malaʻe ʻi he taimi ni, kātaki. Mou ʻalu ke tuli ko e kātaki. Tau mo e fānau. Kauleka. Kauleka Wendy. Kauleka. Mamahi meni ia. Kauleka. ʻO kātaki ʻo mamahi pē mei hena kātaki. Security. Kauleka, kauleka. Fakamālō atu ki he timi Haʻakame under 16. Teuteu mai ia ʻi he malaʻe fika ʻuluaki. Vaʻinga ko ē ʻetau junior, fakahoko he malaʻe fika ʻuluaki. Ko Kanosea ki he fainolo ʻo e Champion TMT Cup. ʻUluaki semifinal ia ʻo e kalasi ʻuluaki. ʻUluaki timi ko ia ʻa e Fuekafa mei Tekiu, ka ko e timi ko ia Ranger mei ʻUtulau. ʻA ia ko e mamao ko ia ʻi ko Kafaʻangana, ka ko e timi ko ia ko e ʻuluaki semifinal ʻo e ʻaho ni, ʻa e timi, ʻa ia ʻe timi Puka Nosia ʻi he fainolo. ʻIo, ko e under 16 eni. Under 16 eni tau hoko atu ki ai he taimi ni. Fakamālō atu ki he fānau ko ia mei Haʻateiho, semifinal ʻuluaki ʻi he under 16. Teuteu mai ʻa e malaʻe fika ʻuluaki, timi ʻa Haʻakame, pea mo e timi ʻa Haʻateiho, tau teuteu atu ki he vaʻinga mātuʻaki mālie moʻoni. Pea mo e timi ʻa Haʻateiho. Fakahoko atu ʻe Vilisoni mei he malaʻe fika ua, ʻa ʻetau semi-final. Kalasi ʻuluaki. Mālō. Timi ʻa Haʻakame mo e timi ʻa Haʻateiho taimi ni ʻoku teuteu ke nau ʻi he under 16. ʻUluaki semi-final ʻi he vahaʻa ko ia Ranger mei ʻUtulau, mo e timi ko ia Fuakava mei Teʻekiu. Ko e feinga eni ko hai te ne maʻu ʻa e ʻuluaki sea ko ia ʻi he final. Ko ia, ko e taimi ni eni ʻoku na kiʻi tātānoa fakamaau ki he, tātānoa fakamaau ki he ongo timi taimi ni. Timi Haʻakame mo e timi ko ena Haʻateiho, teuteu ke na kamataʻi ʻa e semi-final ki he under 16. Under 16. Sai pē māmā ē. Ka ki tatau ia ʻo e semi-final. Fakahoko ia ʻe he kapiteni pea mo e huka ko ia timi ʻa Teʻekiu, ʻa Fuakava Soane Taʻai. Soane foki naʻa ne ʻosi fakafofongaʻi ʻa Tonga ni ʻi he timi fakafonua ko ia, fili mei Tonga ni ki he taula ko ia mo Hawaii. Pea foki ki he toko fitu ko e Tonga A, ko e ʻaho ni ne tataki mai ai ʻene timi ko e Fuakava ki he semi-final ʻuluaki, ʻi he haʻu ko e fale ʻuluaki ko ia ke ʻalu ko e Tonga Rugby League Cup, ʻa ia ko e 2021. Teuteu eni ke kick off e pulu pea mei he timi ko ena Haʻakame. ʻA e under 16. ʻAlu atu māʻolunga e pulu, meimei aʻu atu ki he laini tatau ko hapo lelei mai pē e timi ko ena Haʻateiho, taliʻi ia. Tama ko ki lalo. Lahi ia ʻo hū. Tekolo ʻuluaki. ʻUnu hake e kai ko ia Haʻakame ʻo ono. ʻAlu atu tekolo ua. Timi ko ia. Timi ko ia Teʻekiu, ʻunu hake e tolo ono. Siʻi ofi mai ke nau hafe, pasi timi ke maʻu lelei. Ifi fakamaau. Feʻauhi ko eni ko e feʻauhi pē mo fonua. Ina sikalamu taimi ni. Pulu Haʻakame. Pātelesio ʻOneʻone, ʻa e timi ko ia ʻUtulau. Pātelesio foki kuo ne ʻosi fakafofongaʻi e timi taʻu 20 ʻa Tonga, timi Tonga A, timi toko fitu. Ke na ʻalamu, ʻi he pulu. Toʻo ia fika valu, pasi atu ki he fesi, ʻalu atu ki he sekeni. Tali e tō ki lalo. Tekolo ʻuluaki. Pasi atu ki he toka fakahihifo. Tekolo ua. Kau eni ngaahi hopo mālie ʻaupito ko ʻetau mamata ai ʻi he feʻauhi ʻakapulu. Tekolo tolu. Pasi mai ki he fika 13 ke maʻu lelei ʻo nau koni e pulu ia. Mole pē pulu ia. Toe pē mita ʻe 5 naʻa ni laini taʻo ko ia. Haʻateiho. Eke, tepe ʻa Haʻateiho timi. Nau kahi. Pasi mai e ongo timi. Haʻu hangatonu ia, hapo lelei mai pē ia ʻi he leʻo kolo ko eni. Timi Haʻatafu. Hangatonu atu ia, hangatonu atu tali ʻi he kai. ʻO, hangehangē naʻe fuʻu tali ʻolunga, fuʻu tali ko ia. Sai pē, sai pē toko ua. Sai pē. Eke, tautea. Tautea e timi ko eni Haʻateiho. Feʻunga tonu pē mo e mita ʻe 30, ʻio, hangatonu ia atu ia e fika 13 taimi. Kei puke tuʻu, tekolo ʻuluaki. Tuku mai pulu ki mui, fika 12. ʻAlu atu. Fika 10. ʻAlu atu pē mui, hangatonu atu. Hangatonu atu kei puke tuʻu mai. Fika 3. Tuku mai fika 13. Timi Sōsaiti 12 hangatonu atu ai ke nau meimei aʻu ki he laini tataʻo. Tō atu. Toe pē ha mita 3 taimi ni. Ifi fakamaau. Nau toe holomui mai ki ai. Taki pē Haʻakame. Tuku ia ki honau fika. ʻAlu atu. Ataku ki ʻā, fakalelei pē mo fakalelei ʻosi. Ke kolo fika 3. Pasi atu ki he fika 6. ʻAlu atu ki he fika ʻuluaki, ke leʻo kolo. Hangatonu atu ki he kapakau. ʻAlu atu, ʻikai pē ke aʻu, ʻikai pē ke aʻu. Toe pē mahalo ha mita 1 taimi ni. Ifi fakamaau. Ifi fakamaau ia. Mole pulu ia ki Haʻateiho. Mou pasipasi mai, pasipasi mai vaʻinga mālie ko ia ʻi he ʻaho ni. Vahaʻa ko ia ʻo Fuekafa pea mo ʻUtulau. ʻIo, tepi pulu ia, tuku ia atu. Tekolo ʻuluaki, tali atu pē ia he timi ko eni ʻa Haʻakame, tuku mai pulu ki tuʻa. Hangatonu ki heʻenau fika malaʻe timi ko eni. Puke tuʻu ai, toe lele mai ki mui. Tekolo ua. Tuku mai pulu ki hafe. ʻAlu ki fakatō. Fakatōʻi mai ʻo ke maʻu lelei he leʻo kolo ʻio. Mafua hake pulu maʻu saiti. Hangatonu atu. Fakapapae atu pē tō tangata ko eni ki fakahihifo. Mate mo e pulu. ʻAlu ka tau toe pasipasi mai ʻa e timi. Toe tukuʻi mai ki tuʻa. Tau tukuange pē ki hangatonu. Tekolo ua, ua. Mālō, mālō tamaiki vaʻinga. Toe hafe, pasi mai ki he tautea timi ko eni Haʻateiho. Malaʻe fika ʻuluaki, kei lele ai e vaʻinga ʻa e Haʻakame pea mo Haʻateiho, tauʻaki noa pē. ʻIo, pasi atu ki he fika 13, hangatonu atu ki he fika 13. Fetuʻutuʻuaki ʻo e vaʻinga ʻa e ongo timi. Tau. ʻE kei ʻalu pē fika 13 mo e pulu. ʻE kei ke aʻu ki he laini tataʻo, toe pē mita 1. Toe tukuʻi mai ki heʻenau tama lahi ko eni, toe taliʻi mai pē ia ʻe Haʻateiho. Toe tukuʻi mai pulu ki tuʻa. Haʻu e pulu. Haʻu ki he fika 12. ʻAno. Hiki ʻi toko uaʻi mai pē ia, kae homo foki, overload puke pulu ia. Haʻu ki he fika 7, hangatonu. Hangatonu, ʻo kai. Kai, teʻeki ke mahino pē. Hae la fakamaau. Hae la fakamaau. Hae la fakamaau. Hae la fakamaau. ʻOku hanga maʻu pē foki e kau poupou Soni ʻo fakamālieʻi maʻu pē ʻetau ngaahi feʻauhi. Kalasi kehekehe taʻu tū ka mo e ngaʻunu he kau poupou e. Lako ko e pulu ke fai ko e ʻalu ai pē, ʻio, taʻu tū ke tuli ko e. ʻOku mālie vaʻinga. Foki mai ia. Ka toe mālie ange foki e taimi ʻoku toe faʻu tōʻuta ai e kau faiako mei tuʻa. Vaʻinga. Hono levaʻi holo ko ia ʻetau vaʻinga. Under 16 foki eni ke kamata eni e vaʻinga under 16. Timi ko ia Haʻatafu mo e timi ko ia Haʻateiho. Hangatonu ia ʻe Haʻateiho. Tama lahi ko ia homo e pulu ia ʻalu ki he fika 4. Timi ko eni ʻa Haʻakame, hangatonu atu, taliʻi tō ki lalo. ʻAkahi ia ʻo Hala. Tuku mai pulu ki tuʻa. Hangatonu atu ki he tafaʻaki fakahihifo, hangatonu atu. Ki he Noa. Tekolo ʻuluaki. Tuku mai pulu ki tuʻa. Hangatonu atu. ʻIkai pē ke aʻu ki he laini tataʻo. Tekolo ua. Toe pē ha mita 1 taimi ni ki he laini tataʻo taimi ni. Toe tuku mai pulu ki tuʻa. Hangatonu. Tuku ki lalo. Kae offload ia ki ʻolunga. Hangatonu atu pē ki he laini tataʻo. Hae la fakamaau. ʻO kai. Kai ia 4. 4. 4 ki he 0. 4 ki he 0. Tuʻu ia kai taimi ni ko e 4 ki he 0. 4 Haʻakame ki he 0 timi ko eni ʻa Haʻateiho. Tau mālie ʻaupito eni ʻa e under 16. Kamata eni ko e tuʻu ʻuluaki pē eni. Fakamālō atu kiate kimoutolu mo e meʻa mai mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo e malaʻe, ngaahi lalo kāsia, ngaahi tuhaʻa. Fakamālō atu mo e meʻa mai ke tau poupou e talēniti ʻetau fānau. Fakamanatu atu ai pē kātaki muʻa. Toʻotoʻo pē ʻetau laulele, faʻo ki he ʻalu hangatonu ia, ʻalu ki tafaʻaki fakahihifo. ʻIkai ke hū, tuʻu maʻu pē kai ko e 4 ki he 0. Ko ia e under 16. 4 ai ki he 0. Tataʻo ai timi ʻa Haʻakame. Hū pea mo e ʻaka ʻo ʻalu hake ai honau kai ʻo 6 ki he 0 ʻa Haʻateiho. ʻIo, kick off e pulu he taimi ni. ʻIkai ke ʻauti, taʻi mai pē ia ki loto. Tonu pē mo e pulu, timi pē eni ʻa Haʻakame. Pasi atu ki, ʻikai ke maʻu lelei ʻa e pulu. ʻO mole pulu ia ki he timi ʻa Haʻateiho. Pasi atu ia ʻikai ke maʻu lelei kae ʻalu e pulu ki mui. Fuofua kai ia kuo fokotuʻu ki he ʻIo, pasi atu ia ki he timi ko eni ʻa Haʻakame. ʻAhonio, hangatonu vaʻinga pulu. Under 16, 6 Haʻakame ki he 0. Teki ai, ʻikai ke tali ia, tali tō ki lalo. Timi ko eni ʻa Haʻateiho. Pasi atu e pulu ki fatongia ʻoku ʻikai ke fuʻu maʻu e hapo pulu e timi ko eni ʻa Haʻakame. Kiʻi lahilahi e, kiʻi lahi e homo pulu. ʻIkai ke maʻu. Hapo e pulu ke maʻu. Kiʻi lahilahi e homo pulu maʻu pē. Tuʻu ʻuluaki pē eni tau eni ki he kai ko e fā. Langa ki muʻa masiva, ui ke langa. 4 Haʻakame ki he 0 Haʻateiho. ʻIo, tuku mai pulu ki tuʻa. Timi Haʻateiho. Feʻunga tonu pē eni pea mo e. Mei feʻunga tonu pē mo e halfway. ʻIo, tuku mai pulu ki tuʻa. Tokolahi. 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 ʻIo, pasi atu pulu ki tafaʻaki fakahihifo. Tokolo tolu. Tokolo fā kātaki. Pasi atu pulu ki nafu. Mafa ko eni. Hangatonu atu. Hangatonu atu pea mo e pulu. Aʻu atu ki he mita 22 taimi. Mita 22. Tuku mai pulu ki he tano hangatonu atu. Tokolo nima. Mole pulu. Timi ko ia ʻa e Broncos mei Haʻakame. Mole pulu ia. Tepi Haʻakame, hā. Hangatonu mai pea mo e pulu. Tali ia tuku ki lalo. Tokolo ʻuluaki. Tuku mai ki tuʻa, tuʻa e pulu. Hangatonu mai tuʻa pea mo e tama ko eni. Hangatonu ʻikai ke maʻu. Lele he tēkolo ko eni e kau Hāteiho, tēkolo ua. Tuku mai ki hafe. ʻAlu atu ʻena fika valu. Hangatonu atu. Taliʻi pē tō ki lalo. Tēkolo tolu. Tuku mai ki tuʻa ka ke maʻu lelei ia kae toe ʻalu e pulu ki mui. Fika valu ne maʻu mai toe kiʻi feinga ke ne kati. Pasi atu ki he taimi ni ki he kapakau ne toe kati mai ki loto maʻu e tama lahi. Ko eni ʻo tuku hifo pē ki lalo. Tēkolo tolu. Tuku mai hafe ki tuʻa pulu. Hangatonu, fika ʻuluaki ʻa Noʻaka. ʻAlu e pulu ia. Toe tuku atu pē ʻo maʻu e timi Haʻakame, pasi ke ne taʻi tō ki lalo. Toe maʻu pē ia e timi ko eni. Maʻu pē ia e timi ko ena Hāteiho. Hangatonu, hangatonu. Taʻi tō ki lalo. Tēkolo ua. Tēkolo tolu. Timi Hāteiho. Teki no ke ʻalu atu pē. Hangatonu atu ʻene fuʻu tama mamafa ko eni. Tuku ki lalo. Tēkolo fā. Tuku mai pulu ki tuʻa Noʻakahi ai nautolu. Kae pulu ʻalu hapo lelei mai pē he leʻo kolo ʻa ʻene kiʻi fakateke. Kati mai ki loto kau feinga e timi ko eni ʻa Hāteiho ʻe nau tekeʻi ki he ʻauti ka ʻikai ke lava. Tēkolo ʻuluaki. Pasi atu pulu ki he hafe, ʻa e sekeni, haʻu. Sesi. Tolu e tama ko Luki. Tuʻi ia mole pulu ia, ʻalu.